อย่าปล่อยให้ความกังวลเรื่องการลงทุนรบกวนการใช้ชีวิตด้วยความร่วมมือกันของ JP Morgan Asset Management และ KAsset ผสานความรู้ลึกทุกมุมโลกเข้ากับความเชี่ยวชาญในประเทศเพื่อมอบโซลูชันการลงทุนระดับโลกให้คุณลงทุนได้อย่างมั่นใจและใช้ชีวิตได้อย่างอิสระอัปเกรดชีวิตการลงทุนด้วยโซลูชันระดับโลกสวัสดีแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆนักลงทุนและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่งานสัมมนา Know the Market Summit 2024 Shaping the Future ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับงานนี้ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับเป็นความร่วมมือระหว่าง KAsset และก็พันธมิตรทางการลงทุนระดับโลกนะครับนั่นคือ JP Morgan Asset Management นั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็เป็นงานสัมมนาที่ประสานความแข็งแกร่งระดับโลกนะครับควบคู่ไปกับความเชี่ยวชาญภายในประเทศเพื่อที่จะนำทางครับให้กับนักลงทุนไทยผู้ลงทุนไทยนะครับสามารถคว้าโอกาสในการลงทุนได้อย่างเต็มที่นะครับภายใต้สภาวะการลงทุนที่ถือว่าคาดเดาได้ยากมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันแต่ผมสังเกตเห็นสีหน้าของหลายๆท่านที่เข้ามาร่วมงานสัมมนาในวันนี้ผมว่าน่าจะพอยิ้มออกนะครับเพราะว่าสินทรัพย์เสี่ยงหลายๆท่านก็คงจะขยับตัวสูงขึ้นมาใช่ไหมครับตามทิศทางของภาวะตลาดโลกนั่นเองนะครับจริงไหมครับโอ้เงียบมากเลยนะฮะใช่ไหมฮะโอ้โหหัวเราะกันนะครับผมแอสซูมว่าใช่แล้วกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนะครับก็คือว่างานสัมมนาในวันนี้เนี่ยครับเรารวบรวมเอาผู้เชี่ยวชาญทั้งในระดับโลกแล้วก็ในประเทศไทยเองนะครับที่จะมาถ่ายทอดนะครับเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็เอาลุกต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นสามารถไปปรับใช้นะครับในเรื่องของการปรับพอร์ตแล้วก็ไปแนะนำทางด้านของนักลงทุนเพิ่มเติมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมอีกบรรพต ทนายเพิ่มสุขเป็นทั้งนักลงทุนแล้วก็พิธีกรด้านเศรษฐกิจและการลงทุนจากทีเอ็นช่อง 16 และช่องถามอีกกับอีกนะครับวันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับและสำหรับวันนี้นะครับคอนเซปต์ภายในงานที่เราจะใช้กันนะครับเรียกว่า Carbon Neutral Event ความหมายคืออะไรครับความหมายคือผู้จัดงานนะครับเขาก็จะมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับว่าเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่อาหารที่เราทานของว่างนะครับเราใช้ไปเท่าไหร่ยังไงนะครับการเดินทางนะครับของผู้ที่เข้าร่วมงานสัมมนาในวันนี้นะครับเราใช้วิธีการเดินทางในรูปแบบไหนแล้วก็มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากน้อยเพียงใดนะครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูลกันเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณานะครับในตัว QR code เดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถที่จะตอบแบบสอบถามนะครับเพื่อที่จะได้เก็บรวบรวมข้อมูลนะครับว่านี่เราใช้พลังงานไปเท่านี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางผู้จัดงานเองเขาก็จะเก็บรวบรวมตรงนี้ไปหาวิธีการในการชดเชยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นคาร์บอนนิวทรัลให้เป็นศูนย์นั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่สำคัญมากๆเรื่องของการสร้างความยั่งยืนด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ขอความกรุณานะครับในตัวแบบสอบถามนะครับในช่วงตอนท้ายๆนะครับก็จะมีการตอบสักเล็กน้อยนะครับนอกจากนี้ครับบนโต๊ะของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็จะมี QR code นะครับจะมีอีกชุดหนึ่งนะครับที่สามารถสแกนนะครับแล้วก็เก็บเอาตัวข้อมูลตรงสไลด์ตรงนี้ไปได้นะครับตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับเป็นหนึ่งในไฮไลท์เลยนะฮะคัมภีร์การลงทุน Know the Markets อันนี้เป็นประจำไตรมาสที่4นะครับที่ทาง KAsset แล้วก็ JP Morgan Asset Management ร่วมกันจัดทำขึ้นมาครับแล้วก็บางส่วนนะครับของมุมมองของการลงทุนของ Know the Markets นั้นก็จะถูกถ่ายทอดนะครับโดยสปีกเกอร์ของเราในงานในวันนี้ด้วยซึ่งเนื้อหาหลายๆส่วนในวันนี้เนี่ยนะครับยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนั้นรอติดตามกันด้วยนะครับเอาละครับสำหรับในช่วงแรกนี้นะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนั้นพบกับผู้บริหารนะครับที่ผลักดันให้งานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ Executive Chairman KAsset คุณบินพรหมแพทย์ขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับสวัสดีครับท่านนักลงทุนท่านวิทยากรท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Know the Market Summit 2024 ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากวิทยากรชั้นนำระดับโลกของ JP Morgan Asset Management นะครับที่มีทั้งความรู้มีทั้งประสบการณ์นะครับจะมาแบ่งปันให้กับพวกเรานะครับแล้วก็มุมมองการลงทุนด้วยนะครับท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกนะครับเราพบว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับเกิดจากเรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐที่เกิดขึ้นเร็วนี้นะครับการปรับ
กลยุทธ์ของจีนนะครับความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์การกลับมาของตลาดเกิดใหม่นะครับแล้วก็การฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนะทั้งหมดนี้เนี่ยล้วนมีความเชื่อมโยงมีผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานของโลกแล้วก็บรรยากาศการลงทุนด้วยนะครับแต่ไม่ว่าต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงของตลาดในอนาคตมากน้อยเพียงใดนะครับ KAsset จะยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการการลงทุนที่ตอบโจทย์ทุกท่านนะครับแล้วก็เราอยู่เคียงข้างท่านในการพาให้ท่านเนี่ยได้บรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ท่านตั้งใจไว้นะครับและนี่ครับจึงเป็นที่มาของการจัดงาน The Market Summit 2024 Shaping the Future ในวันนี้นะครับทุกท่านจะได้รับทราบมุมมองการลงทุนในเชิงลึกจากทุกตลาดทั่วโลกนะครับแล้วก็เป็นมุมมองแบบ Exclusive ด้วยผ่านเอกสารที่เราใช้ชื่อภาษาไทยว่าคัมภีร์การลงทุนนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Market นะครับซึ่งเอกสารฉบับนี้ก็จะมีเนื้อหาบางส่วนที่ถูกถ่ายทอดในวันนี้นะครับงานวันนี้ครับวิทยากรทุกท่านจะพาพวกเรานะครับไปเฟ้นหาโอกาสการลงทุนทั่วโลกนะครับทั้งตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้สินทรัพย์ทางเลือกนะครับเราไปประเมินความเสี่ยงกันว่าการเมืองเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะครับเราไปอัปเดตความท้าทายของเทคโนโลยี AI แล้วเราก็จะแนะนำโซลูชันการลงทุนที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์นะครับสุดท้ายนี้ผมหวังว่าท่านนักลงทุนนะครับจะได้รับประโยชน์ได้รับความรู้ได้รับข้อมูลที่เราเตรียมไว้ให้ท่านในวันนี้นะครับแล้วก็ท่านสามารถอัปเดตมุมมองการลงทุนจากทั่วโลกได้ก่อนใครผ่านเอกสารที่เราใช้ชื่อว่าคัมภีร์การลงทุน The Market นะครับได้ทุกเดือนเลยครับท่านสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์แล้วก็ช่องทางโซเชียลมีเดียของ KAsset นะครับได้ทุกแพลตฟอร์มเลยครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณบินพรหมแพทย์นะครับ Executive Chairman จาก KAsset ด้วยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการเสวนากันเนี่ยนะครับซึ่งวันนี้บอกเลยนะครับว่าโอ้โหเข้มข้นมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะแบ่งเป็น3เซสชันด้วยกันนะครับสำหรับในช่วงแรกนี้นะครับขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นมาร่วมสนุกกันก่อนนะครับเราจะมีตัวกิจกรรมนะครับตัวเมนตินะไม่แน่ใจว่ามีท่านไหนที่เคยเล่นแล้วหรือยังนะครับเราจะมาสำรวจกันนะครับว่าแต่ละท่านที่เข้าร่วมงานในวันนี้ผมกว่าสายตาดูเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 1,000 ท่านเนี่ยนะฮะมากันทั้งวงการนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับมาร่วมเล่นกันหน่อยนะครับสแกน QR Code นะครับแล้วก็เข้าไปนะฮะเลือกเลยนะครับว่าตัวสินทรัพย์ที่ท่านชอบนะตอนนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็นพระเอกเนี่ยมันน่าจะเป็นสินทรัพย์ไหนนะครับสามารถที่จะเลือกได้นะครับชอบสินทรัพย์ไหนอะไรยังไงนะครับแล้วความเสี่ยงล่ะความเสี่ยงนะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้แล้วสำรวจตรงนี้เอาไว้นะครับเพื่อเป็นความคิดเห็นและเดี๋ยวบางส่วนจะไปสอบถามทางด้านของท่านวิทยากรสปีกเกอร์แต่ละท่านและเดี๋ยวตอนท้ายเราทำกันอีกรอบนึงนะครับพอทำกันอีกรอบนึงเราจะมาเปรียบเทียบดูนะครับว่าพอหลังจากที่ฟังเสร็จแล้ววิวของเราเปลี่ยนหรือเปล่านะครับนั่นก็เลยอยากจะให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับตอนนี้เข้ามา93ท่านแล้วนะครับเรามากันเป็นพันท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบสแกนเข้ามานะครับมาร่วมสนุกกันนะฮะสำหรับตัวเมนตินะครับเราก็จะมาไล่เรียงกันเลยนะครับว่าสินทรัพย์ไหนนะครับยังมีโอกาสในการลงทุนอยู่ในมุมของพวกเราทุกคนนะครับในมุมของแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะรวมไปถึงความท้าทายล่ะนะครับมองประเด็นไหนนะครับและหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาสัมมนากันแบบเข้มข้นเลยนะครับจะแบ่งเป็นหลายๆเซสชันด้วยกันมุมมองเนี่ยโหจะมาทุกสินทรัพย์เลยตั้งแต่ในภาพใหญ่นะในภาพแมกโรเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวเชื่อมมาที่ตัวสินทรัพย์ประเภทต่างๆด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมรอดูตัวเลขอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้175ท่านละนะครับก็ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งได้แล้วนะฮะของแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับส่วนถ้ามีคำถามอะไรในระหว่างที่เราพูดคุยบนเวทีสัมมนานะครับก็สามารถที่จะสแกน QR Code ที่อยู่บนโต๊ะของแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็สามารถที่จะเขียนเข้ามาได้เลยนะครับเป็นภาษาไทยก็ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เซสชั่นไหนก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าสะดวกหรือว่ามีคำถามนะครับในมุมไหนอย่างไรสามารถพิมพ์เข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนท้ายนะครับก็ถ้าดูเวลาละยังพอที่จะถามได้เดี๋ยวผมจะเรียนสอบถามวิทยากรแต่ละท่านให้นะครับจะได้ข้อมูลครบถ้วนเต็มที่นะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เข้ามากัน208ท่านคนไหนที่เข้าร่วมเนี่ยส่วนใหญ่จะลงทุนและได้กำไรนะฮะผมเก็บตัวเลขสถิติมานะฮะคนไหนไม่เข้าร่วมนะครับตอนนี้ยังพอมีเวลานะครับถ้าใช้ไม่เป็นสามารถที่จะยกมือแล้วเดี๋ยวทางทีมงานก็จะเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับโอเคเอาละฮะตอนนี้พร้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูผลสำรวจกันหน่อยนะครับว่าแต่ละท่านชอบอะไรนะฮะในปี2025นะครับอันนี้เป็น choice แต่ละ choice นะครับตั้งแต่ตราสารหนี้
นะครับแล้วก็หุ้นสหรัฐอเมริกาช้อยที่2นะครับตอนนี้เราแบบสำรวจกันแบบเรียลไทม์นะครับสำรวจแบบเรียลไทม์เพราะฉะนั้นตัวเลขมันจะขึ้นลงนะฮะขึ้นลงตอนนี้หุ้นสหรัฐอเมริกากับหุ้นเทคโนโลยีสูสีคู่ขี้กันมากเลยนะฮะตราสารหนี้เริ่มมาแล้วนะครับโอ้โหดูซิอุ้ยหุ้นเทคหุ้น AI เหมือนทำท่าจะมาแต่ยังไม่มานะฮะเหมือนกำลังกริบอยู่หุ้นไทยเริ่มตีตื้นแล้วนะครับนะครับอีกนิดนึงนี้เดี๋ยวจะเป็นเวทีมวยนะครับ ใกล้ละหุ้นจีนกับหุ้นไทยที่สลับกันอยู่นะครับใกล้ละนะฮะตอนนี้เมื่อสักครู่นี้คนลงทะเบียนประมาณ207ท่านผมเห็นตัวเลขนะฮะแล้วตอนนี้คนที่ตอบมาเนี่ยประมาณสัก120ท่านนะครับมาเลยครับได้เลยครับตอนนี้หุ้นสหรัฐอเมริกานิ่งแล้วนะฮะเบอร์1ตอนนี้นิ่งแล้วนะครับหุ้นเทค AI เหมือนจะแซงได้หรือเปล่าอันดับที่3ตราสารหนี้ยังคงที่อยู่นะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกตอนนี้เบอร์4ที่แย่งชิงกันอยู่ดูมันจะเป็นเบอร์4เบอร์5นะฮะคือหุ้นไทยกับหุ้นจีนนั่นเองนะครับตอนนี้ตอบมากันแล้ว172ท่านนะครับก็เหลือประมาณสัก30ท่านนะครับที่จะร่วมสนุกกันนะฮะอันนี้เราไม่ได้บอกว่าใครสำรวจเป็นใครอะไรยังไงนะครับเราไม่ได้เก็บรายชื่อเลยนะครับเราแค่อยากจะให้ร่วมสนุกและดูผลโพลเฉยๆนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ใกล้เคียงแล้วนะฮะใกล้เคียงแล้วนะครับเดี๋ยวรอสัญญาณจากทีมงานแล้วเดี๋ยวผมจะหยุดนะครับเดี๋ยวผมจะนับถอยหลังนะฮะ5 4 3 2 1หยุดผลโพลครับอันนี้เป็นผลโพลในรอบแรกนะฮะในรอบแรกนะครับปรากฏว่าอันดับที่1ยังไม่เฉลยใช่ไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งเฉลยเลยก็ได้นะครับอันดับที่1นะครับคือหุ้นสหรัฐนะครับอันดับที่2คือหุ้นเทคนะ3คือตราสารหนี้4สินทรัพย์ทางเลือกแล้วก็อันดับที่5คือหุ้นจีนส่วนทำไมหุ้นไทยนี่อยู่ลังท้ายเลยเหรอฮะจริงหุ้นไทยมันก็ขึ้นมาประมาณนึงเนาะนะแต่นี้เราหมายถึงปีหน้าไงโอเคเข้าใจได้เพราะฉะนั้นไปต่อครับสำหรับคำถามที่2มองว่าอะไรคือความเสี่ยงสำหรับปี 2025 ครับมาเลยฮะช้อย1เศรษฐกิจโลกถดถอยนะครับ2คือสงคราม3นโยบายการเงินของดอกเบี้ยของทางฝั่งของเฟดนี่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นปัญหานะตอนนี้สลับกันเลยนะฮะมีสงครามการค้านะครับแล้วก็จะมีอีก1ช้อยส์นะครับฟองสบู่หุ้นกลุ่มเทคบับเบิ้ลหรือเปล่ามาได้เลยครับร่วมสนุกกันนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับคือเราอยากแค่เก็บข้อมูลผลโพลนะครับเดี๋ยวตอนท้ายเราเปรียบเทียบดูว่าหลังจากการฟังแล้วเนี่ยนะครับฟังสัมมนาฟังความรู้ดีๆแล้ววิวของเราเปลี่ยนหรือเปล่าตอนนี้นะครับวันนี้กดเข้ามาเร็วมากนะครับตอนนี้ประมาณ170แล้วนะครับเหลืออีกประมาณ30ท่านนะครับอันดับที่1เป็นเศรษฐกิจถดถอย2สงครามการค้าคู่ขี้สูสีนะครับสงครามอันนี้แทบจะไม่ต่างกันเลยเบอร์1 2 3ส่วน4คือฟองสบู่หุ้นเทคบับเบิ้ลนะครับแล้วก็อันดับที่5คือนโยบายดอกเบี้ยที่ผิดพลาดของเฟดนั่นเองนะครับโอเคผมว่าน่าจะใกล้เคียงแล้วนะครับถ้าดูจากตัวเลขด้านมุมนะฮะก็ประมาณ200ที่เพราะฉะนั้นนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1ปิดผลโพลนะครับนะฮะเบอร์1นะครับที่เรากังวลกันมากๆเศรษฐกิจโลกถดถอยนะเบอร์2คือสงครามการค้าเบอร์3นะครับปัญหาสงครามนะครับแล้วก็เบอร์4คือฟองสบู่หุ้นกลุ่มเทคบับเบิ้ลนะครับแล้วก็5คือนโยบายที่ผิดพลาดของทางฝั่งของเฟดเก็บตัวเลขนี้เอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนท้ายเรามาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งนะครับเอาละครับเราพอที่จะเห็นแล้วนะครับว่าแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงานในวันนี้นะครับมองแต่ละสินทรัพย์เป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะพาแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนั้นเดินทางผ่านความผันผวนนะครับมุ่งหาโอกาสในการลงทุนนั่นเองไปกับเนื้อหาที่สุดเข้มข้นมากๆกับ3 session 3 ช่วงด้วยกันนะครับสำหรับช่วงแรกเราใช้ชื่อว่า sighting signals over the horizon เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญเบอร์1นะครับจากทั้ง KAsset และ JP Morgan Asset Management นะครับที่จะมาวิเคราะห์ภาพรวมเลยนะครับว่าแนวโน้มเศรษฐกิจภาพแมคโครจะเป็นอย่างไรแล้วแต่ละสินทรัพย์ไหนบ้างที่มีเสน่ห์นะครับสินทรัพย์ไหนบ้างที่เป็นความท้าทายนะครับและสัมภาระวิทยากรจากทางด้านของ JP Morgan Asset Management จะบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนะครับแต่ว่าเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสังเกตตรงบริเวณตรงกลางนะครับตรงหน้าจอตรงกลางเราใช้เทคโนโลยี AI นะครับที่พัฒนาโดยทางฝั่งของ KLabs นะครับก็จะมีการแปลเหมือนกับว่าแปลซับไตเติลเป็นภาษาอังกฤษแบบเรียลไทม์เลยผมเห็นแล้วทึ่งมากโหนี่เดี๋ยวยืมไปใช้หน่อยดีไหมฮะนะฮะคือดีมากๆเลยครับเดี๋ยวรอติดตามแต่ว่าเดี๋ยวตอนท้ายผมก็จะมาสรุปรวบยอดอีกทีหนึ่งนะครับว่าวิทยากรแต่ละท่านเขาว่ากันอย่างไรนะครับเอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับสำหรับท่านแรกนะครับเริ่มจาก JP Morgan Asset Management กันก่อนนะครับ So may now invite คุณ Tai who is Chief Market Strategist Asia Pacific from JP Morgan Asset Management on the stage please give a round of applause คุณ Tai Hui
Good afternoon. Glad to be back in Bangkok and share with you our views on the markets. We're delighted to work with KAsset to launch a Know the Market program where we hope to provide our insights as well as KAsset's insights to everyone in Thailand in order to help you to make investment decisions. So I just saw the poll. Very interesting. I will talk about China in just a moment. I was talking to Kun Win just now at lunch how Thai investors are not very optimistic about Thai equities. I can tell you that Chinese investors are also not particularly optimistic about Chinese equities. So let's see who will win on this round. But I think in the last few weeks and last few months, there are clearly a number of very hot topics in the investment world. I will cover 3 topics. Number 1 is the elections in the US. Number 2 is China, whether the recovery is genuine. Could we see a bit more of a rebound in 2025? And number 3 is a more broader geopolitical concerns. We've had war in Ukraine, we've had conflict in the Middle East, and of course, we have a lot of trade tension, again, you saw on the questionnaire just now. And then my colleagues from JP Morgan Asset Management as well as KAsset will obviously share more on many of these topics in just a moment. So let's start with the US elections. And I'm not going to tell you who's going to win because the race is extremely close right now. But I'm going to tell you what happens before and after elections. So what you see on the left-hand chart, again, all the materials I'm going to be using comes from KAsset's Know the Markets. And what you see here is that quite often you see an increase in market volatilities before the elections because market does not like uncertainties. And right now, because the race is so close, you could see additional volatilities in the next few weeks. But after the elections, regardless of the outcome, once investors realize who is the new president and who is going to be in Congress running the country, typically volatilities decline. And quite often, again, you can see on the left-hand chart, market performance is pretty good. So I think the key message here is that while we may not know who's going to be the next president of the United States, we do think that investors in Thailand, in Asia, around the world should stay invested, whether it's in US equities that you all love, I can see just now, or in asset allocation more broadly. Being in cash at this point in time is going to be one of the least favorable asset class in our view because of what's going to be happening with the Federal Reserve as well as the broader economic environment over the next 6-12 months. So we think that equities and fixed income should be able to generate good return for investors, certainly, well not certainly, but most likely outpacing cash. The other thing I want to bring up is, while we spent a lot of time listening to the candidates talking about what they want to do, it's also important to recognize that what they want to do, to what they try to do, to what they actually get done, can be very different. When politicians, again, anywhere in the world, tells you they want to do certain things, the reality is, in the US, for example, on taxes, on regulations, the president needs to support the Congress, and this may or may not come. And then, more importantly, how that translates into market performance, that's even more additional factors that comes into play. This is one of our favorite charts to show that particular effect. What we've done here is that on the left-hand side, you've had 2017 all the way to 2021 during the Trump administration. And you may remember that former President Trump is a big fan of oil and coal and gas, drill, baby, drill. And then President Biden wants to push renewable energy, wind, solar, etc., etc. But if you look at the performance of the two sectors, the white line is traditional energy, oil and gas and coal. The blue line is renewable energy. What you see here is that during President Trump's term, renewable energy significantly performed better than
oil and gas and traditional energy. And then during the Biden administration, you see that oil and gas up 200%, whereas renewable energy down 50%. Why? Because during the Trump administration, the world got together and decided that they need to reduce carbon emission. Every country came up with a target to hit net zero on carbon emission, and therefore there was a very strong rally. The market loved renewable energy, even though President Trump is a bit more supportive of the traditional energy sector. During the Biden administration, we had the Russia-Ukraine crisis, and that pushed up energy prices. And that in itself created the outperformance of the traditional energy sector compared with the renewable energy. So again, I think it's really important to listen carefully what the candidates are saying and what they try to do. But from the policy to the markets to corporate performance, there are many other factors that could come into play. So when we think about investing in asset allocation, politics is an important part, but how we view the world, how we view demand and supply of energy or any other products or sectors or services, that to me is also really critical in thinking about asset allocation. So again, when we think about what's going to happen, what you're going to read in the news over the next 2 or 3 weeks, don't forget, there's a lot of other macro and business sector corporate factors that will impact on investing. So let's move on to China. Now, frankly, China have had a really difficult time as a market, right? From 2022, from the COVID lockdown to 2023, we've had the property sector correction, and right now the economy growth rate is relatively low. And what happened on the 24th of September was the central bank and a number of financial regulators come together and announced a large number of policies to try to support the economy. Now, this time is a little different because in the past, policies comes out one piece at a time. Every few weeks, you get a bit of a rate cut, you get some relaxation in the property market. It seems it's very small. But when you put all these policies together and announce in one go, it becomes a much more powerful signal to the market, and that's why investors got more optimistic. But at the same time, we should recognize the fact that there are some long-term challenges to the Chinese economy. What you see on the screen right now, on the left-hand side, is that the housing market activities, building, selling, construction, we're still in that slow growth mode. On the right-hand side, you see the housing inventory, unsold homes, you see is still at a relatively high level. So I think it's good that the government is bringing out policies to help the economy, but it is going to take time. But I think the investment case for China is not looking at the index, but looking at different sectors. Now, for those of you who look at China very closely, you notice that not all stocks have done badly in the last 2 years. Banks, energy companies, telecommunication companies, companies with high dividend yield, high income. Again, you love income. Those stocks have done very well because it's defensive and they generate income for investors who cannot get income from cash in China or in government bonds. So there were performing sectors. If we do get the turnaround in the Chinese economy, I think the technology sector, the consumer goods, they should do better. So for us, about investing in China is not about the index or whether you invest in Shanghai versus Hong Kong. It's about sector selection, it's about active management, it's about picking, choosing the sector that can do well when the economy starts to turn around. So I will not give up on China, but at the same time, we have to be very careful in picking the right companies, picking the right sectors and industry to invest in. And finally, on geopolitics. As I mentioned earlier,
we have been through many, many heartbreaking geopolitical events. The Russia-Ukraine crisis, the situation in the Middle East, and a lot more. Now, while these are obviously very sad situations, as investors, we do have to think about how do these events translate into markets and investment. So for example, in the Middle East, one thing we are watching very closely is whether the tension could lead to a disruption in supply of oil, either in terms of production or in terms of transportation. Because Iran is very much controlling an area in the Gulf called the Strait of Hormuz, where every day 15 to 20% of global oil consumption pass through. If that bit of the choke point is shut down, we are going to get a much bigger disruption in the energy market. So far, it has not happened. That's the good news. And also, we also noticed that a lot of oil-producing countries, they do have spare capacity. And that's why we have not seen a huge spike in energy prices despite the increased tension between Israel and Iran. So we will keep focusing on that part for some time. But there are other geopolitical events. Coming back to the US elections, I know former President Trump has been talking about raising tariffs. Again, trade tension was the top item that you guys voted for just now. And not just against China, but against all trade partners. And in fact, if you look at the Biden administration, he kept a lot of the tariff against China in place in the last 3 or 4 years. And in fact, as you all know, he's raised tariff on electric vehicles, on solar power panels, on lithium batteries from China. And where we think things are going to be is that regardless of the outcome of the elections, the global supply chain will continue to change. You see on the left-hand chart here that China's share of total US imports have been going down from 22% in 2017, so that's when President Trump came into power, to now 12%. Now, what that means is not China is playing a smaller role in global trade. Chinese export as a share of global trade has been pretty steady. But what is happening is a lot of products are going through another country. This could be Indonesia, this could be Thailand, this could be Vietnam, this could be Mexico, this could be in Central and Eastern Europe, in order to satisfy or circumvent some of these tariff and policies. And we think that this type of supply chain diversification will continue. We've already seen the biggest Chinese car makers investing in Mexico, investing in Europe, in order to sell into the US as well as sell into the European Union. So even Chinese companies themselves are trying to live and adjust to these new rules. Now, as investors, what can we do? We think about when this supply chain continues to shift, where are the investment opportunities? Is it going to be in infrastructure in Southeast Asia or in South Asia? Because if you look at the biggest ports in the world, top 10, 7 of them is in China. And we need bigger ports in order to produce and ship our products to the end clients in Europe and in the US. So around Southeast Asia, in South Asia, in other parts of emerging markets, if they want to play a bigger role in manufacturing, they need that infrastructure, and that to me is a very interesting investment opportunity. Imagine if you're a ship owner, if you own large container ships. Now, in the old days, the product is produced in China. It may be coming from Shanghai or Shenzhen that goes straight to the west coast of the US or to Europe. But now, your ship may have to go through a few stops in order for that product to be adding extra value, additional processing, again, to satisfy those new rules when it comes to tariff and trade barriers. What that means is that demand for shipping will continue to grow, demand for transportation will continue to grow. If you're a ship owner, you should think that that's good news for you. So while
I fully recognize the uncertainties and challenges that comes with all these political changes and geopolitical events, but I do think that we have a lot of the solutions in place to help you to manage both the volatility and possibly look for new opportunities. So on that note, thank you very much for your time and for your patience. I hope you enjoy the rest of the day, and I'll pass over to the next speaker. Thank you very much. Thank you ขอบคุณครับ Well, thank you very much คุณ Tai Hui Chief Market Strategist Asia Pacific from JP Morgan Asset Management นะครับเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นนะครับว่าคุณไทฮุยเองก็เจาะไปอยู่3ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกคือเรื่องของทางฝั่งอเมริกานะครับเขาจะมีการเลือกตั้งวันที่5พฤศจิกายนใช่ไหมครับแล้วก็ประเด็นที่2คือทางฝั่งของจีนซึ่งช่วงนี้โอ้โหค่อนข้างจะยิ้มออกพอสมควรแต่ว่าก็เต็มไปด้วยความผันผวนนะครับประเด็นที่3คือเรื่องของ geopolitics นะครับหรือว่าปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่หลายๆประเทศเองก็ยังคงหึ่มๆกันอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงกำแพงภาษีด้วยนะครับแต่ถามว่ามีโอกาสไหมในภาพรวมๆนะครับคุณไทฮุยก็บอกว่าเฮ้ยมันมีโอกาสเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้อง stay invest ต้องยังคงลงทุนอยู่แต่กลยุทธ์อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหน่อยทางฝั่งของอเมริกาไม่ว่าใครขึ้นมาเป็นผู้นำเนี่ยนะครับนโยบายเปลี่ยนแหละครับเพียงแต่ว่าผลกระทบต่อการลงทุนมันก็จะมีโอกาสซ่อนอยู่เช่นเดียวกับทางฝั่งของประเทศจีนนะครับต่อให้เราบอกว่าตอนนี้เขาเริ่มที่จะมีการอัดฉีดเม็ดเงินเข้ามาแล้วก็ตลาดทุนเองก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรแต่เวลาที่เราเลือกลงทุนเนี่ยนะครับก็คงต้องเลือกเป็นแบบ selective buy เซกเตอร์แต่ละเซกเตอร์ก็จะมี story ที่แตกต่างกันหรือความแข็งแกร่งที่ไม่เหมือนกันเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์เองก็คล้ายกันนะครับตอนนี้เราก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรแต่สิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ตัวเลขการเทรดของทางฝั่งของจีนเองในภาพรวมอาจจะไม่ได้กระทบอะไรขนาดนั้นหรอกเขาก็มีช่องทางอะไรของเขานะครับอาจจะผ่านไทยผ่านอินโดผ่านอะไรก็ตามแต่ทางฝั่งของอเมริกาที่เป็นการค้าแบบตรงๆอาจจะลดบ้างนะครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตอนนี้วิทยากรท่านถัดไปก็พร้อมแล้วนะครับที่จะมาเสริมมุมมองเจาะลึกเพิ่มเติมนะครับจากทางด้านของคุณไทฮุยด้วยนะครับก็จะเชื่อมให้เห็นทั้ง3ประเด็นหลักๆเลยนะครับแล้วก็โอกาสการลงทุนนั้นอยู่ที่ตรงจุดไหนอย่างไรตอนนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านของคุณวินพรหมแพทย์ Executive Chairman KAsset มาให้มุมมองเพิ่มเติมครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับก็อีกครั้งนะครับผมก็จะพาทุกท่านไปดูภาพใหญ่ว่าที่เรากลัวๆกันเรื่องเศรษฐกิจถดถอยนะครับเป็นอย่างไรแล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงท้ายของปีนี้ข้ามไปปีหน้ามีอะไรต้องกังวลมีอะไรต้องติดตามบ้างนะครับผมให้ดูธีมใหญ่ๆก่อนนะครับต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่ท่านทำผลเซอร์เวย์เนาะว่ากังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยนะครับต้องบอกว่าน่าจะไม่เกิดนะดูทรงแล้วน่าจะไม่เกิดนะครับจะเป็นลักษณะของ soft landing ก็คือเฟดลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยจะพาเศรษฐกิจเป็นผมใช้คำว่า engineer soft landing คือโตอย่างช้าๆโตช้าลงอย่างช้าๆนะครับไม่ได้เป็น hard landing ไม่ได้ถดถอยนะไม่มี recession ซึ่งย้อนอดีตไปครับถ้าเศรษฐกิจถ้าเฟดลดดอกเบี้ยแบบนี้นะครับหลายๆครั้งครับหุ้นจะขึ้นตราสารหนี้ก็จะดีคือทั้ง2ตลาดจะมาพร้อมๆกันมันจะดีทั้งตลาดหุ้นตลาดตราสารหนี้จริงๆดีกับรีทด้วยนะครับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับนอกจากนี้ผมจะพาท่านไปดูโอกาสในบางประเทศเกิดใหม่เช่นอินเดียเวียดนามนะครับแล้วก็ประเทศไทยครับแล้วก็ต้องบอกว่าถึงแม้ว่าเราบอกว่าเป็นซอฟต์แลนดิ้งนะเฟดลดดอกเบี้ยนะหุ้นจะดีนะแต่ว่าเส้นทางจากนี้ไปอาจจะไม่ได้สวยหรูครับอาจจะมีความขรุขระระหว่างทางนะครับจะมีอะไรบ้างก็คุณไทยพูดไปแล้วเรื่องเลือกตั้งสหรัฐซึ่งหุ้นควรจะดีแต่ไม่แน่ครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ทำให้เราตกใจตลาดตกใจก็ได้สถานการณ์ตะวันออกกลางยังไม่จบดีนะครับก็ยังอาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นไปข้างหน้าทางของเราเนี่ยจะมีความขรุขระอยู่บ้างสิ่งที่ผมจะพาท่านไปเป็นคำแนะนำคือว่าอาจจะต้องจัดพอร์ตแบบคอร์สแซตไลท์นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้พอร์ตเราเนี่ยมันมีความสมูทมากขึ้นครับไม่ถ้าเจอถนนขรุขระเราก็จะผ่านไปได้อย่างไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะครับเอาล่ะนี่คือธีมหลักเดี๋ยวผมจะพาท่านดูแต่ละเรื่องนะครับเริ่มจากเรื่องแรกก่อนนะครับเศรษฐกิจที่เราว่าจะถดถอยเนี่ยถดถอยจริงหรือเปล่าท่านดูตัวเลขกราฟทางซ้ายนะครับสหรัฐเป็นเส้นสีขาวนะครับแล้วก็ยุโรปสีส้มญี่ปุ่นสีเขียวนะครับการคาดการณ์ GDP บอกว่าทั้ง3เศรษฐกิจหลักๆของโลกเนี่ยโตช้าลงแต่ไม่ติดลบแปลว่าเขายังโตได้ไม่ถดถอยไม่เกิด hard landing อันนี้เป็นข่าวดีนะครับที่เรากลัวว่าจะ hard landing เนี่ยไม่เกิดนะครับกราฟทางขวาครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคการผลิตภาคบริการเนี่ยดีทั้งคู่เพราะฉะนั้นตัวเลขบอกเราว่าเศรษฐกิจโลกยังไปได้นะครับ
ดูต่อครับเจาะที่สหรัฐนะครับกราฟทางซ้ายดูเรื่องของการลงทุนหรือการซื้อที่พักอาศัยนะครับท่านเห็นได้ว่าตอนปี 2008 นะครับที่เกิดวิกฤตซับไพรม์เนี่ยนะครับมันลงมาแรงมากพอมาดูล่าสุดครับช่วงหลังๆเนี่ยมันก็ลงมานิดหน่อยแต่ว่าก็ยังตัวเลขไม่ได้ลงเยอะยังเริ่มมีฟื้นได้บ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องการลงทุนเรื่องของที่พักอาศัยในอเมริกายังไปได้กราฟทางขวานะครับการลงทุนภาคธุรกิจก็ยังไปได้เช่นกันตัวเลขบอกเราว่าทุกอย่างโอเคนะครับไปต่อครับเรามาดูเรื่องของการว่างงานนะครับกราฟซ้ายดูยากนิดนึงนะครับแต่ผมขอท่านดูโฟกัสที่เส้นสีขาวนะครับเส้นสีขาวคืออัตราการว่างงานในสหรัฐนะครับท่านดูนะครับตอนเกิดวิกฤตซับไพรม์ขึ้นไปสูงถึง 10% นะครับคนว่างงานนับ 10% ตอนโควิดขึ้นไปแตะ 15% นะครับวันเนี้ยมันกราฟมันขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับจาก3ปลายๆมา4ต้นๆนะครับถามว่า4ต้นๆขึ้นมาขึ้นครับแต่ท่านดูนะครับ4ต้นๆเนี่ยมันยังเป็นตัวที่ต่ำมากเทียบกับตอนวิกฤตรอบที่ผ่านมาฉะนั้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเศรษฐกิจยังไปได้การจ้างงานยังดีอัตราการว่างงานยังต่ำฉะนั้นความกังวลเรื่องเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับเราคิดว่ายังพอไปได้ทีนี้พอเราบอกว่าเฟดลดดอกเบี้ยเศรษฐกิจไม่แย่นะครับหุ้นควรจะดีใช่ไหมนะครับท่านก็ถามผมว่าอ้าวแล้วตลาดหุ้นจะไปอย่างไรนะครับในภาวะแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสิ่งที่เราต้องชอบเรื่องของตลาดหุ้นคือว่าดอกเบี้ยขาลงนะครับเป็นเรื่องที่หุ้นชอบนะครับดูจากกราฟนะครับเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยครั้งล่าสุดเนี่ย50 basis point เยอะนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ตลาดเหมือนกันแล้วปกติเราจะกลัวว่าถ้าเฟดลดเยอะตลาดจะกังวลนะมีข่าวร้ายหรือเปล่าผมว่าคราวนี้ผมเชื่อว่าเฟดนะครับmanage หรือจัดการความคาดหวังได้ดีมากนะก็ลดเยอะแต่ตลาดไม่ตกใจนะครับตลาดหุ้นชอบแล้วเฟดก็ยังให้สัญญาณต่อด้วยว่าจากนี้ไปเนี่ยถ้าเงินเฟ้อลดลงตามที่เขาคาดนะเขาจะลดดอกเบี้ยเป็นระยะนะครับก็จะเห็นทิศทางชัดเจนว่าดอกเบี้ยจะเป็นขาลงนะครับดอกเบี้ยขาลงดีขึ้นอย่างไรดูกราฟนี้ครับอันนี้เป็นกราฟดูยากนิดนึงแต่ว่าผมให้ท่านโฟกัสที่แท่งซ้ายสุดนะครับแท่งซ้ายสุดคือตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับแต่ละจุดเนี่ยมันคือผลตอบแทนของตลาดหุ้นในไซเคิลที่เฟดลดดอกเบี้ยนะครับในกราฟเนี่ยลดดอกเบี้ยเฟดลดดอกเบี้ยแล้ว6ครั้งนะครับมี6จุดนะครับ4-6จุดเนี่ยตลาดหุ้นเป็นบวกนะครับหุ้นโลกเป็นบวกนะครับมี2จุดข้อยกเว้นครับจุดสีเขียวๆด้านล่างก็คือตอนเกิด .com bubble นะครับ2001นะครับก็เศรษฐกิจไม่ดีเฟดลดดอกเบี้ยก็ไม่ช่วยนะครับหุ้นก็ตกจุดสีแดงๆล่างสุดก็คือเกิดซับไพรม์2007นะครับก็แน่นอนครับเกิดวิกฤตนะครับหุ้นก็ตกนะครับต่อให้เฟดลดดอกเบี้ยก็ไม่ช่วยนะครับเพราะฉะนั้นในภาวะที่เฟดลดดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นครั้งล่าสุดนะครับถ้าเราดูสถานการณ์แล้วว่าเศรษฐกิจไม่ได้แย่ไม่ได้เป็นวิกฤตเนี่ยนะครับหุ้นควรจะขึ้นนะครับตรงกลางผมวงไว้เป็นตราสารหนี้อาจจะดูยากนิดนึงเพราะมันเล็กกันนะครับแต่ว่าตราสารหนี้ก็ดีเหมือนกันดอกเบี้ยลงราคาตราสารหนี้ขึ้นก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยขาลงเนี่ยหุ้นได้ประโยชน์ตราสารหนี้ได้ประโยชน์ทั้งคู่นะครับท่านจะถามผมว่าเอ๊ะแล้วหุ้นสหรัฐขึ้นมาเยอะนะครับไปต่อได้ไหมนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจัยหนึ่งเลยครับที่ส่งผลสนับสนุนหุ้นสหรัฐไปต่อได้คือ earnings นะครับท่านดูจากกราฟทางซ้ายนะครับหุ้นสหรัฐเนี่ยปีนี้นะครับ earnings คือกำไรเนี่ยโต 9% ปีหน้าโตดีกว่าปีนี้ครับ 15% นะเพราะฉะนั้นการที่กำไรยังโตได้แปลว่ามันมีแรงส่งให้หุ้นสหรัฐไปต่อได้นะครับอาจจะขึ้นมาเยอะแต่ว่าแรงส่งยังพอมีนะครับทีนี้เราว่ากันในภาพใหญ่ละเศรษฐกิจโลกหุ้นสหรัฐแล้วนะครับเรามาดูประเทศเกิดใหม่บ้างนะตลาดเกิดใหม่บ้างว่ามีโอกาสให้เราได้ไปหาลงทุนไหมนะครับตลาดหนึ่งที่หลายท่านชอบนะครับผมเชื่อว่าลูกค้าKAssetเป็นแฟนคลับคืออินเดียนะครับก็ต้องบอกว่าอินเดียเนี่ยครับเศรษฐกิจยังโตดีนะครับตัวเลขการเติบโตยังเป็นเลข6 หรือ 7% ต่อปีนะครับถ้าดูจากกราฟทางซ้ายนะครับไอ้ส่วนแท่งสีฟ้าน้ำเงินนะครับคือการบริโภคในประเทศนะครับตัวนี้แหละคือตัวกระตุ้นเศรษฐกิจอินเดียให้โตต่อได้คนอินเดียใช้จ่ายมากขึ้นเศรษฐกิจก็โตดีนะครับกราฟทางขวา
รัฐบาลอินเดียเองก็มีกระสุนในมือเยอะรัฐบาลใช้จ่ายเยอะเศรษฐกิจก็โตได้อีกเพราะฉะนั้นอินเดียมีแรงส่ง2 เรื่องนะครับเอกชนบริโภคมากขึ้นรัฐบาลใช้จ่ายมากขึ้นครับถามหุ้นอินเดียโตต่อไหมครับเมื่อกี้เราบอกว่าหุ้นสหรัฐกำไรโต 15% นะครับหุ้นอินเดียปีหน้ากำไรโต 16% ก็ถือว่าสูงนะครับใช้ได้แต่หุ้นอินเดียเนี่ยมีข้อกังวลนิดเดียวครับคือ PE มันสูงละนะมันอยู่ขอบบนของตัวเองแล้วนะครับมันก็อาจจะระวังเพิ่มเติมนิดนึงว่าโอเคมันโตได้ดีนะแต่ว่าราคามันขึ้นมาเยอะละนะครับที่มาเวียดนามนะครับเวียดนามเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ในตลาดที่เราแนะนำในช่วงนี้เป็นมากๆในทัตไลท์พอร์ตนะครับเวียดนามเนี่ยสตอรี่เหมือนอินเดียเลยครับเศรษฐกิจโตดีตัวเลขอาจจะเห็นได้ 7% นะครับอย่างต่อเนื่องล่าสุด GDP ล่าสุด 7.4% สูงสุดในรอบ2 ปีนะครับแล้วสิ่งที่เวียดนามได้มากๆครับทางขวาครับคือ FDI นะครับท่านคิดดูนะครับถ้าเกิดทรัมป์มารอบนี้เกิดเทรดวอร์รอบหนึ่งประเทศได้ประโยชน์สูงสุดจากการย้ายฐานการผลิตก็คือเวียดนามมันก็เวียดนามจะเป็นประเทศที่จับตามองเป็นพิเศษถ้าท่านได้ยินข่าวล่าสุดด้วยว่าเขามีการลดเรื่องของ pre-funding แปลว่าเวียดนามเนี่ยก้าวอีก1 สเต็ปแล้วที่จะไปสู่การอยู่ในดัชนี emerging market นะครับซึ่งก็รอคอยมานานนะครับถ้าเขาเข้าไปอยู่ได้ก็จะทำให้แรงซื้อมาอีกมากนะครับมาดูอัตราการเติบโตของกำไรครับเมื่อกี้เราบอกว่าสหรัฐ15อินเดีย16ใช่ไหมครับเวียดนามครับกำไรปีหน้าโต 21% นะครับชนะเพื่อนๆเลยนะครับโตดีมากแต่ยิ่งไปกว่านั้นครับ PE เขาแค่10 เท่าเมื่อกี้อินเดีย PE สูงอเมริกา PE สูงเวียดนาม PE 10 เท่าครับโตดี PE ต่ำนี่คือตลาดที่หายากในการลงทุนมันก็แนะนำว่าเวียดนามเป็นตลาดที่เราควรจับตามองใน Satellite Port นะครับไทยแลนด์เป็นอย่างไรนะครับเมื่อกี้เราเห็นตัวเลขเศรษฐกิจโต 7% นะครับอินเดียเวียดนามของไทยจะตัวเลขน้อยหน่อยครับอาจจะเป็นเลข2นะครับบวกลบนะครับแต่ว่าข่าวดีในข่าวร้ายคือว่าท่านดูกราฟทางขวาครับ GDP ของไทยเนี่ยวันนี้ขึ้นมานะครับอยู่เหนือตัวเราเองเมื่อก่อนโควิดละแปลว่าเรากลับมาในจุดที่เราเคยเป็นละแล้วเราก็หวังว่าโมเมนตัมนี้จะไปต่อนะครับหุ้นไทยโทษนะครับหุ้นไทยโตดีไหมนะครับกดเลยไปนิดหนึ่งครับหุ้นไทยโตดีไหมนะเมื่อกี้เราบอกว่าเขาคุยกัน15 16 21นะครับของไทยโต 12% ก็ใช้ได้นะครับเลข2 หลักอาจจะไม่เยอะเท่าเพื่อนๆโตดีนะครับ PE เราเป็นอย่างไร15 เท่าถามว่าแพงไหมก็ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยนะครับไม่ได้ถูกมากไม่ได้แพงมากนะครับก็ถือว่ากลางๆนะเพราะหุ้นไทยที่ขึ้นมารอบนี้เนี่ยได้แรงส่งจากวายุพักจากความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่เกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลนะครับแล้วก็เชื่อว่าถึงสิ้นปีจะมีแรงส่งต่อจากกองทุนไทย ESG นะครับก็อาจจะไปต่อได้อีกระยะหนึ่งนะครับทีนี้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเลยนะครับเพื่อบอกท่านว่าเอาล่ะเรารู้แล้วว่าดอกเบี้ยขาลงนะครับเศรษฐกิจไม่ได้ถดถอยหุ้นควรจะไปต่อตราสารหนี้ควรจะไปต่อนะครับระหว่างทางอาจจะมีความขรุขระบ้างนะครับทำยังไงกันดีล่ะที่จะพอร์ตเราจะลงทุนอย่างสบายใจได้ขอให้ท่านดูตารางนี้นะครับตารางนี้ผมชอบมากๆที่ JP Morgan ทำผมใช้กับเขามานานแล้วนะครับวันนี้เราเอาตารางนี้มาแนะนำท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับตารางนี้เนี่ยแต่ละกล่องคือ1 สินทรัพย์นะครับเขาจะเรียงกันว่าในแต่ละปีเนี่ยสินทรัพย์ไหนผลตอบแทนสูงสุดไล่ลงมาจากที่1 2 3 4 5ถึงที่สุดท้ายนะครับเห็นไหมครับว่าตารางเนี้ยสีสันสดใสมากเพราะอะไรเพราะไม่เคยมีสินทรัพย์ไหนเลยที่เป็นที่1ตลอดกาลครับไม่เคยมีคนไหนเลยที่เป็นที่1ตลอดกาลผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับผมยกตัวอย่างให้ท่านดูอันนึงนะครับเป็นตัวอย่างท่านดูกล่องสีส้มนะครับกล่องสีส้มเนี่ยเป็น emerging market ex Asia นะครับหุ้นประเทศเกิดใหม่นอกเอเชียก็พวกลาตินอเมริกายุโรปตะวันออกนะครับกล่องส้มเนี่ยครับ2014-2015หลังท้ายนะเป็นที่โหล2016ขึ้นมาที่2 2017อยู่ที่3 2018ลงไปลองบวยนะครับนี่คือตัวอย่างสินทรัพย์ซึ่งหวือหวามากบทจะดีก็ดีบทจะแย่ก็แย่มากเราไม่ชอบนะครับเราอยากได้อะไรล่ะเราอยากได้ของที่อยู่กลางๆนะครับให้ท่านลองโฟกัสกล่องสีเขียวนะครับที่เราไฮไลท์ไว้ชัดๆนะครับกล่องเขียวเนี่ยก็คือเรากองทุน Wealth Plus ที่ทาง KAsset ร่วมกับ JP Morgan ทำมาเป็นพอร์ตผสมนะครับเรา Wealth Plus โมเดลนี่แหละ
ถอยหลังไป10 ปีนะครับทำซิมูเลชันย้อนไป10 ปีแล้วดูว่าเป็นอย่างไรทั้งเสียนะครับไอ้กล่องเขียวเนี่ยมันไม่เคยไปที่1เลยในตารางครับอย่างมากคือไปที่2ครับแต่ว่ามันก็ไม่เคยไปที่โหลเลยนะครับมันอยู่ประมาณกลางๆค่อนบนของตารางครับนึกภาพว่าเด็กคนหนึ่งในห้องเรียนนะครับไม่เคยสอบได้ที่1เลยนะครับแต่เรียนพอใช้ได้ดีประมาณเกินค่าเฉลี่ยของเพื่อนนะครับไม่เคยได้ที่โหลด้วยนะครับแต่เด็กคนนี้ครับซึ่งอยู่กลางๆของห้องเนี่ยนะครับตอนจบนะครับถ้าดูทางขวาครับ10 ปีย้อนหลังมาที่2ครับผลตอบแทนเฉลี่ยของกองทุนเวลพลัสที่เราทำย้อนหลังไป10 ปีนะครับได้ปีละ 9.9% นะครับเป็นรองแค่หุ้นพัฒนาแล้วนะครับ Developed Market Equity นะครับขวาสุดคือความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงไล่จากบนลงล่างคือเสี่ยงสูงลงมาเสี่ยงต่ำใช่ไหมครับท่านจำกล่องส้มได้ไหมครับกล่องส้มเมื่อกี้เนี่ยที่เราบอกว่าเป็น Emerging Market X Asia นะครับผลตอบแทนเขาได้ที่โลความเสี่ยงที่1คือผลตอบแทนแย่มากความเสี่ยงสูงมากนะครับกล่องเขียวแล้วเนี่ยนะครับผลตอบแทนมาที่2ความเสี่ยงมาที่5ครับคือผลตอบแทนเยอะแต่ความเสี่ยงไม่ได้มากเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเอาตัวนี้มาบอกท่านว่าการจัดพอร์ตแบบกระจายความเสี่ยงนะครับหลายสินทรัพย์ทั่วโลกเนี่ยเป็น core portfolio เนี่ยนะครับซึ่งเราทำกับ JP Morgan เนี่ยก็จะเป็นการตอบโจทย์ว่าระหว่างทางเนี่ยครับหุ้นขึ้นเราขึ้นด้วยเราอาจจะไม่ได้ขึ้นหวือหวาเป็นที่1ของตารางแต่เราขอขึ้นด้วยแต่ถ้าเราหุ้นลงตลาดผันผวนเราจะไม่ลงไปแย่มากเกินไปเราจะลงน้อยๆเราไม่ลงเยอะเกินไปนี่คือความตั้งใจที่เราจะทำให้เกิดขึ้นได้นะครับนั่นก็เส้นทางในอนาคตถ้ามันขรุขระเราก็จะทำให้มันสมูทมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะแนะนำทุกท่านคือว่าเราเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยพอร์ตอาจจะมีสินทรัพย์บางอย่างมากไปนะครับมีหุ้นบางประเทศมากไปเรามาถอยหลัง19ครับเรามาจัดพอร์ตกันใหม่นะครับพอร์ตท่าน100 บาทขอให้เป็นคอพอร์ต80 บาทผมย้ำนะครับคอพอร์ตมีหลักการ2ข้อข้อที่1กระจายหลักสินทรัพย์นะครับมีหุ้นตราสารหนี้มีทางเลือกข้อที่2กระจายทั่วโลกนะครับคอพอร์ตทำไว้ทำเพื่อให้เราลงทุนแล้วสบายใจนะครับการเดินทางเราจะราบเรียบมากกว่าขรุขระน้อยกว่านะครับที่เหลือ20 บาทท่านสามารถกระจายไปเซตไลท์พอร์ตได้ถ้าอยากจะมี Country Fund อยากจะมี Sector Fund เก็บไว้เซตไลท์พอร์ตนะครับของพวกนี้มันจะหวือหวานะครับถ้าขึ้นเราไม่ว่าเราแฮปปี้แต่ถ้ามันตกแรงเราไม่เจ็บตัวเยอะเพราะเราจำกัดความเสี่ยงไว้ครับเดี๋ยวเซสชั่นถัดไปเนี่ยทีมงานของ JP Morgan และทีมงานของผมที่KAssetเนี่ยนะครับจะมาเล่าให้ฟังว่าสินทรัพย์แต่ละอย่างในคอพอร์ตในเซตไลท์พอร์ตเราแนะนำอย่างไรในช่วงนี้นะครับก็ขอให้ท่านติดตามต่อไปเพื่อฟังคำตอบของเรื่องนี้ให้ครบถ้วนนะครับขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณคุณบินพรหมแพทย์นะครับ Executive Chairman จาก KAsset นะครับที่ให้มุมมองที่น่าสนใจมากๆนะครับไม่ว่าจะตอนนี้เราเข้าสู่เรื่องของวัฏจักรขาลงของอัตราดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ถ้าไปดูหุ้นกลุ่มสหรัฐอเมริกานะครับก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับแต่ earnings ยังคงซัพพอร์ตอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าทางฝั่งของ emerging market ตลาดเกิดใหม่เองก็ยังมีโอกาสในการเข้าไปลงทุนทั้งอินเดียเวียดนามไทยเองก็เริ่มมาเหมือนกันนะครับเอาละฮะสำหรับในช่วงถัดไปเมื่อสักครู่นี้คือเซสชั่นแรกนะครับสำหรับเซสชันที่2เราใช้ชื่อว่า fundamental forces shaping the investment world คือพื้นฐานของ3เรื่องหลักๆนะครับมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกของการลงทุนอย่างตลอดกาลได้อย่างไรนะครับก็จะประกอบไปด้วยทั้ง AI ปัญญาประดิษฐ์อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับอย่างที่2เป็นเรื่องของ geopolitics เรื่องของปัญหาภูมิรัฐศาสตร์นะครับและส่วนที่3เองคือเรื่องของการจัดพอร์ตนะครับกับสินทรัพย์ทางเลือกนะครับแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมไปที่การจัดพอร์ตในช่วงท้ายของการสัมมนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับสำหรับตอนนี้วิทยากรของเราพร้อมแล้วนะครับเราจะเริ่มต้นกันที่หัวข้อแรกคือ Technology more than meets the AI ขอเสียงปรบมือต้อนรับทางด้านของคุณเอริกเกอร์นาติ Portfolio Manager US Technology on the stage please Hey everyone and welcome back. We're doing a deep dive today into AI. Exciting stuff. It really is. And we've got excerpts from this JP Morgan report. Artificial intelligence, powering the next wave of technological innovation. Yeah. Which sounds very Wall Streety. It does. But it's not just for finance. Right. This report is about how... A show of hands, how many thought this was a real podcast? It sounded even better than a real podcast. The godfather of AI, Jeff Hinton, who just won the Nobel Prize Award for his work on AI, predicted that Gen AI will be better than humans at so many different tasks, one of which will be interviewing.
What we did here is we took an AI white paper that we wrote and we put it into the latest Gen AI product from Google called Notebook LM. And it turned the white paper into podcast within seconds. It sounds very human and authentic, and the interaction is very lively and fluid. And it's just one of the many breakthroughs we see in the field of Gen AI almost on a daily basis, which makes us really, really excited about the future potential of this technology going forward. I'm Eric Gennady. I'm a portfolio manager at JP Morgan Asset Management, and I'm thrilled to be invited to speak in front of you today on the topic of Gen AI. Before we dive in, I would like to leave you with three main key points. Number one, Gen AI will be the biggest technology supercycle ever, and I'll walk into the reasons why we have this conviction. Number two, Gen AI will play out very different than the dot-com era, despite the many similarities. And finally, the pace of innovation that we're seeing in Gen AI is so astronomical and so impressive that we are so bullish about this technology cycle on a go-forward basis. Okay, let me set some background first. Every 10 years, there's a technology supercycle. These are the four big ones that have taken place over the last 2 decades. These are not just small waves of change. They're massive shifts that fundamentally change everything. Consumer habits change, enterprises transform, and new industries emerge. Now, each cycle has a long-lasting impact, at least 10 years or more before the pace of innovation starts to slow down. And each one of these technology supercycles tends to create 10 times or more the value of all the previous supercycles combined. Why? That's because they're built on top of the foundational innovation of all the other supercycles. What that does is that it creates a pace of innovation that is really, really fast and a rapid pace of adoption of the technology. By extension, the value creation that each cycle produces tends to be much larger than all the previous cycles. And you can see all these technology waves have helped sustain the global growth in GDP to over $110 trillion, which is 9-fold from higher than what it was in the 80s when technology started to go mainstream. And each wave of these technology supercycles brings in new sets of winners and losers. In fact, 7 of the top 10 new companies in each technology supercycle tend to be new companies that were never born before. This has implications for who the ultimate winners and losers might be of this technology supercycle. Now, why are we so bullish about Gen AI, and why do we think this cycle is right here and right now? AI has had many false starts and stops, which we think the time is right now for the technology to reach mass market adoption and to achieve its full potential. One of the main reasons we're so bullish is because we finally have enough compute power to make AI software as smart as humans. That's where NVIDIA comes in. Its chips are capable of handling 400 times more compute power than the best chips from Intel. And these chips are basically doubling in performance every year. And we need all that compute power to make AI software very, very smart and train large language models to make them smarter and to achieve their full potential, which is become human-like intelligence. For those of you who don't know, large language models, or LLMs, is a big breakthrough that came out of OpenAI. Think of large language models as the closest thing to how a human brain functions. We need these large language models to become very, very smart and very capable. And each new generation of large language models gets exponentially more smarter and more intelligent. That's what generative AI is all about. This is the scaling laws that is, I'm sure you've heard of it, the scaling laws. Scaling laws is basically the observation that the more compute you throw into large language models,
plus the more data, the smarter they become. This is what's driving all the pace of innovation, or the aggressive investment, I should say, by all the large hyperscalers. The ultimate goal is to create AI software that thinks and acts like a human. Now, this chart basically shows the contributions from the progress of large language models from both compute and software. Remember, these large language models are exponentially smarter and more capable each and every generation. For the last few years, we've relied heavily on the hardware to make these large language models smarter. For the last 2 years, however, we've relied more so on the software than the hardware. In fact, ChatGPT 01, which is the latest breakthrough from OpenAI, which is a model that thinks and reasons like a human, relied almost exclusively on software innovation. Why is that important? Anytime you rely more on the software than the hardware, you make the technology more scalable, easier to deploy, more cost-effective, and much easier to scale. The end result is that you democratize technology. It becomes global, broad-based. Everybody has access to it from day one. Thus, the ultimate goal is to democratize the technology and make it accessible to pretty much everybody. This brings us to the race by all the top technology companies to put as much investment as possible into Gen AI. This is the CapEx spend from all the big cloud providers in the US. All the CEOs have publicly come out and said Gen AI is existential to their business, is existential to their future. They've seen the disruptive potential it has on their core business, whether it be its search, enterprise software, social media. And they've also seen the disruptive potential it can have on other industries. And it's only a matter of time before this technology gets deployed across all industries. And all these technology companies want a piece of the pie, but also they don't want to be left behind from this revolution. Now, it's not just about ramping the largest language model or make the most complex LLM. It's about actually putting in place the infrastructure for the next era of AI. Today is the co-pilot era. In 2 years from now, we're going to have AI agents like humans. They're going to be fully autonomous agents. They will have the IQ and the EQ of humans. And you need a lot of money to put that infrastructure in place to support that. Now, a lot of investors question the degree of CapEx spend that's being put in place right now. Why so much? Is it all necessary? Is there adequate return on invested capital? And if there isn't, are we just recreating the dot-com bubble era of 2000? All valid questions and good concerns. I'm here to tell you this will play out very different from that era back then, despite the many similarities. And I'll walk through a few reasons for why that's the case. One of the key reasons today is different from then is back then, if you remember, all the technology stocks traded at a very rich multiple, all of them, all 400 or 500 of them. For the last 3 years, all we've had, if you remember, is the Magnificent Seven, a concentration of 7 stocks. And even those stocks, believe it or not, their valuations was very reasonable versus the technology stocks for when they traded in 2000. Today, Microsoft is partnering with the disruptor, OpenAI. Back then, Microsoft tried to kill the disruptor, which was Netscape. And yes, today, just like 2000, there was a lot of CapEx investment. But I would argue the companies that are putting the investment today are more financially sound. They have rock-solid balance sheets, have solid businesses, a lot of free cash flow,
whereas in 2000, a lot of these companies had very weak balance sheets. And in fact, the reason why these companies are spending well ahead of the revenue potential going forward today is because they have a lot of conviction in the potential of Gen AI. They've seen what it can do, actually. They've seen the disruptive potential. I'll go through that later on. And that's why they have a lot of conviction to put all that money into place right here and right now. And finally, and this is just a simple anecdote, there's never been a technology bubble without a major bubble in technology IPOs. For the last 3 years, we've basically had no technology IPOs. The IPO market has been completely shut down for technology stocks. So it will be pretty unusual for us to experience a technology bubble today based on these conditions. Okay. Now that we've gone through some of the reasons why this may not play out like 2000, I will go through the innovation that we're seeing taking place in Gen AI and why we're so bullish, and so should you, about the pace of adoption of this technology and its future potential. I have a few stats to share on this. This is to the right. This is the ChatGPT's adoption. Just to give you some flavor, ChatGPT is the first product cycle ever to reach 100 million monthly active users and 200 million monthly active users in less than 2 years. Just to give you an idea, Netflix, it took them 18 years to reach 100 million users. It took ChatGPT 2 months, by the way, for 2x the price. That's very, very unusual. To the left, you have the adoption of ChatGPT on a global basis. ChatGPT is the first product cycle to ever go global from day one. This is what makes this technology very exciting. It was accessible by everybody. It was used by everybody around the globe. This makes this technology one of the fastest technology being deployed ever in history of technology. And you can see that through the lenses of OpenAI and their growth potential. This is OpenAI's financials based on their recently finished funding round a few weeks ago. Look at their revenue. It's skyrocketing from 28 million in 2022 to 5 billion this year, going to 10 billion next year. Just for context, Meta and Google, OpenAI is going to be 5 years ahead of Meta and Google in getting to $5 billion of revenue. And Meta and Google were the fastest growing companies and the dominant players in the mobile and cloud era. We've never seen anything like this. By the way, this also helps explain why all the technology companies are being so aggressive with their CapEx investment today. They're seeing an exponential growth in year one. When you see exponential growth in a mass market like this, by default, the payback and the return on invested capital is quicker. This chart basically shows you how fast large language models are progressing, how much faster they're getting at becoming human-like intelligent. These two models are both from OpenAI. The blue one is ChatGPT 4.0, which was released in May of 2024. The yellow is O1, which was released a few weeks ago. Any of you played with O1? No? O1 is the first model to ever think and reason like a human. And this is profound and major. Look at how fast this thing is learning. In just 6 months, O1 is beating 80% of the best mathematicians, obviously 90% of the best coders, and 80% of a sample of 500 PhDs. We're basically compressing the pace of innovation from decades to months. What you
would have taken years to accomplish, it will probably take maybe months to accomplish. At this pace, these large language models, in 2 years from now, they're going to exceed human intelligence. And by then, you will have autonomous AI agents that can do all tasks for you. They will be excellent at solving some of the most complex scientific problems. They'll be experts in medicine, law, finance, obviously software coding, technology, and much more. When they will have access to domain-specific data from inside of JP Morgan or inside the Eli Lilly, they will be experts in those domains as well. And the value creation from that will be tremendous in the tens of trillions of dollars. Just think about what we have today right now, just this technology today, in day one, which a lot of investors aren't impressed with. We think it can achieve trillions of dollars of value creation. Just to put that in perspective, there is $48 trillion spent on a global workforce. 24 billion of that is just services, mostly around like marketing, contact center, content creation, all sort of stuff. And Gen AI is already excellent at these things from day one. If you just assume 10% productivity improvement from just today's technology, not the future, that's $2.5 trillion of value creation. That's 250 basis points impact to global GDP of $110 trillion. This is why we think this technology can create value in the hundreds of trillions of dollars going forward, because we're going to be creating extensive amount of intelligence in abundance with a lot of labor, free labor effectively. So one of the key questions that we get asked all the time is, who are the winners and losers from these cycles? One of the core theses that we have in our US Technology Leader Fund is that with each technology supercycle, new leadership emerges. And the winners of yesterday may not be the winners of tomorrow. And we think this will play out again. The new leaders of tomorrow are going to be companies that are being born today that will be born based out of the new blueprint of generative AI. They'll be part of new markets, new industries, new technologies. In the same way Google and Meta and Uber and Netflix created all these new markets, there's a new wave of technology companies that's coming on top of Gen AI, and they're going to create mass new markets. That's not to say that the incumbent leaders are going to disappear. They're going to be fine for the foreseeable future. But we think the value creation, actually the biggest value creation, will come from new sets of winners going forward. Now, I hope that I convince you that Gen AI is the biggest technology supercycle yet. That it's not going to be playing like the dot-com era, and also that you're as excited as we are about the explosive pace of technology and the progress of this technology and how it will have a profound impact, not just on industries, but global economies as a whole. Thank you very much for your time, and I appreciate your attention. Thank you. Thank you very much คุณ Eric Gernanti Portfolio Manager US Technology นะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าเรื่องของ AI เป็นตัวที่จะมาเปลี่ยนโลกทั้งใบท่านไหนเห็นด้วยครับขอดูมือหน่อยฮะ AI นะครับจะเปลี่ยนโลกนะฮะโอ้โหส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยนะครับนะฮะถ้าคนไหนที่ตอบเนี่ยนะครับระหว่างที่ผมถามนะฮะก็ไม่มีอะไรให้ครับถามไปงั้นนะฮะ อยากให้มีส่วนร่วมนะครับเห็นหลายท่านเริ่มแบบโอ้โหเริ่มโยกไปนิดนึงแล้วนะครับนะอันนี้คือมุมหนึ่งนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า AI มันเริ่มเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเรานะครับแล้วก็กำลังมีการเม็ดเงินเนี่ยโอ้แคปเปกซ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะคุณกนาที่เนี่ยเขาก็มีการฉายตัวเลขใช่ไหมครับว่าโอ้โหเดี๋ยวจะใส่เข้ามาในอีกเยอะมากๆนั่นแปลว่าโอกาสในการลงทุนยังมีอีกเยอะพอสมควรและนี่คือซูเปอร์ไซเคิลนี่คือรอบใหญ่ๆของวัฏจักรของกลุ่ม AI เลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นยังไม่ใช่บับเบิ้ลนะครับยังไม่ใช่ภาวะฟองสบู่นั่นเองนะครับแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าจะเปลี่ยนโลกทั้งใบเช่นเดียวกันนั่นคือ global politics การเมืองระดับโลกนะครับก็จะมีทางฝั่งของอเมริกาที่ตอนนี้เขากำลังจะมีการเลือกตั้งกันอยู่ใช่ไหมครับ5 พฤศจิกายนผลจะเป็นอย่างไรในเชิงของตัวผลกระทบนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยในช่วงถัดไปนะครับกับหัวข้อ seismic activities in global politics นะครับ
ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับขอเสียงปรบมือให้กับสาวสวยของเรานะครับในวันนี้นะครับ so please join me to welcome Gabriela Santos Chief Market Strategist Americas JP Morgan Asset Management on the stage please ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ Thank you so much. Good afternoon. I'm so happy to be here in beautiful, beautiful Thailand. I've come from New York, not my first time in Thailand, but first time in Bangkok, to talk a little bit about some of the big changes we're seeing in global politics. Now, elections come and go all the time, but it does seem like we're seeing some pretty big changes in Western politics. Traditional parties that used to be very engaged on the global stage, that used to be free trade, free market, that used to focus on some fiscal responsibility, have now turned into new parties, more populist, more focused on inward topics, on protectionism, on a bit more state intervention, and really on a lot more fiscal spending. The world woke up to this idea in 2016 when we had Brexit. The UK voted to leave the European Union, followed a few months later by President Trump winning the election and becoming president. But these were forces, frustrations that were building for years and years. And what's going on? Really, we think populations, voters are expressing a lot of frustration as a result of three main factors: higher inequality. This is something that we're showing here on this slide, for example, because if you just look at averages, the US economy has grown 2% over the last 2 decades. We've had annualized return in US equities of 14%, and home prices have gone up consistently over the last 15 years. But not everyone has felt that. When we look at inequality in the US, we have the top 10% of the population owning nearly 70% of the wealth and half of all of the income. We're very familiar with that phrase of the American dream, buying a house with a white picket fence, having a car and a dog and a family. Well, for a lot of Americans, that feels a bit out of reach, and it feels like each generation is a bit worse off than the one before. The second theme that's bubbling up is what's happened with manufacturing jobs. This is manufacturing employment in the United States, and you can see it was pretty consistent at about 17 million people. These were high-paying jobs and allowed people to reach that American dream. But then you can see there was a pretty big fall in the late 90s. So what were 17 million became 12 million. You lost 6 million manufacturing jobs. And really what happened? Well, there was the North America Free Trade Agreement between the US, Canada, Mexico. And then of course, early 2000, we had China join the World Trade Organization. Now, this could have been fine if there was retraining, reskilling, education, new jobs created. But unfortunately, the kind of new jobs that were created didn't always match the skills that certain people had. And some of the old manufacturing cities really saw a lot of industry leave, and those workers get left behind. The third major factor concurrent with this is immigration. And this has especially been a big topic over the last few years. There are estimates that about 9 million immigrants have entered the US, entered the labor force, 9 million over the last 3 years. So this is a very hot topic. Of course, immigration can be really good for economic growth, but it can also concern those native-born Americans who are worried about job prospects and salaries. So I think there's this temptation now to focus on new solutions, new parties, throw everything out the window, try to shake things up. We do have the next date on the calendar, 14 days from now,
14 days where we have the US election. And what's at stake? Americans, such as myself, will be going to the polls to vote for the president for the next 4 years, but also to vote for Congress. We have two sides of Congress. The House, all votes are coming for renewal. And then we also have the other side, the Senate, where a third of the seats are coming up for voting. Now, we do like to remind our clients that in the United States, the popular vote does not equal the actual election results. It's a very weird system where it's set by the Electoral College. And here we have the whole map of the United States, and the numbers represent how many Electoral College votes each state has. So for example, Texas will have 40 votes. So people go to the polls, and then those translate into a winner for each state, and then the president gets those Electoral College votes, and you need to get a minimum of 270 to win. This is the result of the 2020 election, where President Biden was able to secure 306 votes. But really, it came down to just a few states. There are traditionally those that are red, they vote Republican, those that are blue, that vote Democrat. So really, it just comes down to a handful of a few thousand votes. So that President Biden won in 2020 by 80,000 votes in 4 states. So 0.02% of the population defined the outcome. And it's the same time this time around. And when we look at the polls of those states, still very, very tight between former President Trump, Vice President Harris, between Republicans in the House and Democrats. Now, if we think a little bit about what's at stake, we like to say that when it comes to the economy, when it comes to thinking about the election as investors, it's really about the policy, not the politics of it all. And here we list a few important policy items. It's taxes, trade, immigration, energy policy, regulation. And the top one, especially taxes and anything related to fiscal policy, needs to be approved in Congress. So really change is much more likely if you have one party that wins everything. You have a sweep. If there's a mix of parties in power, then less likely to see big change. The president does have authority in other items, though. Trade, for example, regulation. So that's where the presidential outcome is more important. There are some differences between them. The blue Democrats, the red Republicans. On taxes, for example, President Trump has proposed more tax cuts than President Harris. So a bit unusual, Republicans arguing for more spending than Democrats. On trade, Democrats would probably maintain the status quo versus President Trump has talked about tariffs across imports and especially on China. Immigration, both are talking a bit tougher on immigration, but President Trump has even talked about deporting some immigrants. On energy, as Ty alluded to earlier, there are some big differences there between Democrats focused on clean energy and Republicans, drill baby drill, traditional energy. And then lastly, regulation, where Democrats are a bit more focused on regulation across sectors versus Republicans a bit less so in things like energy, banks, for example. But there's actually a lot more similarities between them these days because of those forces driving to more of a populist policy. So what do they all have in common? More spending, higher deficits, no matter the outcome really. More protectionism on trade and immigration, and more use of state policy and regulation to achieve national security and economic objectives. Ty already spoke a little bit about how it's a bit tricky to predict the outcome in the markets when it comes to regulation.
He's spoken a little bit about trade and the changing supply chains. So I just wanted to end focused a little bit more on the first one, on taxes and on fiscal policy. Because this is a very big change. And why? Well, all focused at trying to reduce that inequality, all focused on trying to bring manufacturing jobs back, all focused on inward priorities. So taxes next year, it's going to be all about $4 trillion of individual tax cuts that are going to be expiring, which ones are extended, which ones aren't. At a minimum, US debt is set to increase from 99% to 120%. But depending on the outcome of the president and Congress, it could increase even more. The most interesting aspect of fiscal policy, the details will change, but ultimately there's a similar comparison there, which is around the general use and rise of state intervention. If we remember the 80s, the 90s, the 2000s, governments in the West, especially in the US, just let the economy do its thing, didn't intervene. Now, for the past decade or so, we've been seeing a rise in things like subsidies, tax credits for companies and industries, and we talked about tariffs as well. That's all in the name of national security, but also has some other goals, like bringing manufacturing back. And it's primarily focused in industries of the future. Eric talked a lot about generative AI, about the semiconductors that will be needed to power it. And it's not just for AI or cell phones or electric vehicles, but it's also for advanced military equipment. And now there's a focus on the US and Europe to bring some of this manufacturing back. The US companies are innovative, they design and create these technologies, but the US only produces 10% of all semiconductors. Europe, only 8%. There's been a big shift towards Korea for memory chips and Taiwan for advanced semiconductors. So there was the passage of the CHIPS Act, $50 billion to bring this manufacturing back to the US. Europe did something similar. That's barely scratching the surface. There will likely be more of those types of subsidies and tax credits. This is a major epicenter of this geopolitical battle. The other one I just wanted to mention, besides semiconductors and technology, is of course the energy transition. The US also passed some big packages, about $800 billion towards clean energy and $1.2 trillion towards infrastructure, some of that related to power and to some of this infrastructure. And really the battle there is around improving self-sufficiency in solar, for example, in electric vehicles, in batteries, in the minerals that are used to power this stuff. And we'll likely continue to hear more about that, whether it's subsidies or credits or tariffs, for example, that were recently announced on Chinese EVs as well as Chinese solar panels into the US. Now, so far, easy for the US to impose those tariffs. They don't import. We don't import any EVs or solar cells. It's much more big and seismic to see Europe start to impose some tariffs. So very clearly, another fault line. So ultimately, Tai mentioned in the short term with the US election, it's all about uncertainty leading up to it, which then fades over time. And tough to pick specific sectors that will win or lose, depending on the outcome. But there are some more important long-lasting read-throughs here. Higher deficits leading to higher interest rates, more protectionism leading to more volatility in currencies and changing supply chains, companies needing to diversify where they produce things and to who they sell, as well as perhaps a bit more uncertainty
around inflation from time to time and the need to protect not just recession risk, but inflation risk as well. But I think we can't just focus on the risks. We also can focus some on the opportunities, on the new countries benefiting from these shifts in supply chains, like Thailand, Vietnam, India, Mexico, and the kinds of ways we can invest to tap into this, whether it's transportation or infrastructure. Now, of course, whenever there's a seismic event, there's always a focus on rebuilding. And I think now is the time to really rebuild portfolios for what's a very different political, geopolitical landscape, to really have portfolios that are stronger and more resilient no matter the earthquakes out there. Thank you so much. Thank you, Gabriela Santos, Chief Market Strategist Americas, JP Morgan Asset Management นะครับก็ทำให้เราเห็นภาพเลยนะครับเรื่องของ global politics ก็คือการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาอันนี้มี impact พอสมควรนะครับเพราะมันจะมีผลกระทบต่อในเชิงนโยบายนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวพลังงานทดแทนนะครับหรือว่าการ protectionism นะครับหรือว่าในเรื่องของตัวนโยบายปกป้องทางการค้าของประเทศของเขานะครับแน่นอนตรงนี้ส่งผลกระทบทั้งหมดแต่แม้ว่าจะมีความท้าทายแต่ก็เป็นโอกาสเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเรื่องของตัว supply chain ที่มันอาจจะถูก disrupt ในบางอุตสาหกรรมนะครับประเทศไทยเองก็จะเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับงั้นอีก14วันเดี๋ยวรอลุ้นนะครับว่าคุณทรัมป์หรือว่าคุณแฮร์ริสจะมานะครับโอเคเอาละฮะสำหรับในช่วงถัดไปนะครับก็จะเป็นช่วงที่คำถามสำคัญแล้วล่ะครับเราชมไปละฝั่งของ AI ว่ามีผลกระทบแน่นอนนี่คือตัวเปลี่ยนเกมนะฮะทางฝั่งของ global politicsการเมืองระหว่างประเทศในระดับโลกนั่นก็คือเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่คำถามคือแล้วเราจะจัดพอร์ตอย่างไรเหมือนที่คุณกราเบรียลเมื่อสักครู่นี้นะครับได้เรียนไปนะครับบอกว่าเราต้องจัดพอร์ตยังไงให้มันอยู่รอดนะฮะอันนี้คือคำถามที่สำคัญมากๆเลยนะครับกับหัวข้อนี้ครับ Modern Alternatives for a Future-Proof Portfolio ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณ Kerry Gregg Global Market Strategist from JP Morgan Asset Management on the stage please ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ Good afternoon, hello, and thank you. Sawadee krap. I am very pleased to be here today to talk about how we're going to future-proof our portfolios and think about how we can protect them. But quite frankly, I've just heard from Eric that AI is going to take my job in 2 years, so I'm thinking about how I future-proof my career and my job, only made more concerning by presenting in front of my boss who's sitting in the front row. But the real answer to that question is it's actually pretty easy. We adapt. And it's the same answer to thinking about how you future-proof your portfolio, you adapt. Now, it's apparently a very smart thing to do is to start your presentation with a famous quote. I'm going to paraphrase one from a very famous person, Charles Darwin. He was the father of evolution. He wrote a very famous book like 160 years ago. Now, this quote can get misconstrued sometimes. Some people think it's the survival of the fittest. What Charles Darwin actually said was, it's not the strongest that survive. It's not the smartest that survive. It's those that adapt. It's those that adapt to changing market conditions, those that adapt to changing market structures and relationships that don't hold, and those that adapt to changing economic conditions as well. So future-proofing your portfolio is all about adapting how it's constructed and thinking about how it can change for those future changes in the economy and in the markets. So way back when, the best way to think about portfolio construction was to take 60% of equities because you're looking for growth and you're looking for how to build that wealth, and then taking 40% of bonds and putting them together because the bonds offered you protection. They were the thing that offered a cushion should something bad happen in the equity market, that thing that offset that risk and was like an insurance provision in a portfolio. It offered income as well. And this was great. This worked for a very long time. The chart up on the screen shows you the relationship in terms of that 60-40 portfolio of equities and bonds and how it's performed on a calendar year basis over time. Fantastic. When equities went up, bonds often went up. When equities went down, bonds went up. Provided you that protection against that downside risk. And that worked really well until it didn't. It stopped. 2022, suddenly, both equities and bonds fell in your portfolio. That's not meant to happen. That's not what we signed up for. The 60-40 was the thing that I invested in to provide that protection.
Now, over the last couple of years, you've seen the 60-40 start to perform again. Things are coming back. But we don't want to go back to that old way of thinking about markets and thinking about portfolios. We want to know how we can protect ourselves against repeats like 2022, how we can adapt that portfolio for that changing future. And that's what I want to talk about, how we future-proof that portfolio, how we take advantage of some of those changes that are coming through, and how we beat that return over time. So in that regard, I want to talk about three things. I want to talk about correlations, because they are really important when we construct portfolios, how different assets move or don't move together. I want to talk about the importance of being active in that portfolio, how that can add and beat the market in terms of what we expect to see happen. And then finally, diversification. How we think about other types of assets in that portfolio that can build, enhance those returns, offer that income, or even just be uncorrelated to those assets we already own. So those three things in turn, correlations. This was the one that really caught a lot of people out. There was a very quick shift in terms of how correlations held together in the markets. Now, this chart behind me, the yellow line shows you the correlation between equities and bonds. For a very long time, it was negative. It just meant that when one moved one way, the other moved the other way. That was pretty much the case for the last 25 years or so, because we had very low inflation, very low interest rates. That was always the way it worked, and it did hold up very well. Prior to that, though, you go back far enough, and that correlation was actually positive. That was when there was periods of high inflation, high interest rates. So it's a relatively new phenomenon to think about that negative correlation that's present in markets. And you can see more recently that correlation spiked as we went through that inflation, we went through that higher interest rate period, and now the question is, does it go back to being negative? Does it stay high? How do we think about those portfolios now? How do we think about those offsetting factors from stocks and bonds and what they deliver? The great news is that you can actually model this. And JP Morgan has. The blue line is a model that we've put together which shows you how this correlation should behave. It's based on looking at economic indicators, looking at inflation, looking at interest rates, and looking at volatility in the equity market as well. And we can put this together and we can kind of try and predict where that correlation is going to go in the future. And right now it does look like it's falling back into negative territory because some of those things are moving downwards. Interest rates, inflation, growth to a certain extent. So this is quite positive, and we think, what does this actually mean for a portfolio? Well, it means we can lean back into fixed income because it does provide that little bit of a diversifier in your portfolio. It allows you to take more risk in equities because you have that cushion there to offset it. It's fantastic, but we don't know if it's going to stay down for very long periods of time. In fact, what we'd find is that when we look forward and do our forecast for the next 10 to 15 years, it's more than likely you're going to see inflation which is too low and too high. It's going to have periods like we did have in 2022. That green economy is costing money. Those shifts in supply chains all cost and add to price pressures. Some of those geopolitical influences may affect energy markets and oil prices. That all creates inflation in an economy. Or governments just spend a lot of money they don't have, such as we might see in the US. So you have to be mindful that these correlations, again, may become a little bit more positive and think about how we can behave them. Now, there are some important things we can do. Obviously, we can model it and look at how it changes, but we can also be more active in our approach to seeing what comes through. And this is where we think about the importance of not only a strategic asset allocation, building that portfolio for the long run, but also being much more tactical around it. Now, this chart shows you our forecast for that return of different assets over the next 10 to 15 years. And those little square boxes, maybe a little bit hard to see, the green and the blue one, are what that 60-40 portfolio will deliver over time. Now, we take our benchmark as 2008. That's the green box, because that was when this was the highest number. Back in 2008, when we did these forecasts, we said that 60-40 is on average going to deliver you 7.5% return on an annual basis over time. Brilliant. Rolling forward, we've got higher asset prices. We've got obviously more volatility. We've got constraints around the markets. So when we did that exercise last year, you can see that we have this new box, this little blue one.
It's a bit lower and has more volatility into it. That 60-40 portfolio is going to deliver you about 7% over that next decade at our view. Oh, and by the way, this is a capital market assumptions that we do for almost 3 decades within JP Morgan. Every year we produce this document that looks at our 10 to 15 year review of the world. And we're very pleased that this year we've actually partnered with KAsset to produce something that's specific for Thai markets and for Thai assets. So do watch out for that in the future. But that 60-40 portfolio, the benefit of that and this chart is it's the market. It's the beta. It's what you get from just the market return. And do you want the market return? No, you want to beat the market. Everyone wants to beat the market. Everyone wants to have a higher return than simply 7 or 7.5%. How you do that? You be much more active. You think about tactical asset allocation. You think about how you can take advantage of those dislocations in the market, the volatility that comes with running into a US election, the concerns around geopolitics around the world, where we are in the economic cycle. Is it recession? Is it soft landing? And you can sway either way into different types of assets, more into equities if you have that positive growth outlook, more into fixed income if you think that that correlation is going to be negative and there is opportunities to come through there. So you can take that much more tactical view of the world and build and return on that beta of the market. And you also have active alpha. It's kind of what Eric was talking about. He's looking at individual stocks, their performance, their valuation, to think about how they can deliver on those returns. And again, whether it's fully priced in the market. You can take that very much bottom-up view of the world in those stocks and think about returns that can beat the benchmark and beat the market overall. That's that active alpha, and importantly, that's not correlated to a lot of other things in your 60-40 portfolio, and so it's a way of enhancing and beating those returns. So we do think about being much, much more active and much more diversified when we look across that portfolio and simply beating the market and beating that 7% return that we expect to come through. We can also look at a range of other assets that are out there. Now, we do know that public markets are a big focus right now. We're thinking about the returns on equities. We're thinking about the returns on bonds, both opportunities in equities, opportunities in bonds, and what those risks may or may not be. But there's a whole other world of assets out there that are these alternatives, these things that aren't in the public markets, that are in the private markets. And they offer an additional source of thinking about where we can get enhanced returns and alpha, where we can get inflation protection should we fear it's coming back, where we can get income that perhaps we couldn't get elsewhere, most importantly, where we can get diversification because these assets don't move with the other things. So when we think about the asset mix that's out there, we want to cast the widest net as possible to build on that portfolio and replace some of those characteristics that perhaps we can't find in the public markets. Now this chart shows you our 60-40 portfolio. It's this orange dot over here. And then we have the correlation of that portfolio to a range of different alternative assets, whether they be credit and fixed income type assets in purple here, whether they be real assets such as infrastructure, real estate, whether they be private equity or hedge funds. The size of the bubble we show here indicates the income and yield on those assets. The further you move this way, the lower the correlation to that 60-40 portfolio and the building of that diversification. The higher up the chart, the greater the return. So some of these assets do a lot of things. They offer yield and income. They offer diversification. They have hybrid-like qualities. Some are more focused on growth, like private equity. But the important thing is this chart is kind of like looking at the solar system. Over here, we have the sun. It's our 60-40 portfolio. No one wants to live on the sun. There's no race to find life on the sun. People are looking to Mars, they're looking to otherwhere in the world and thinking about what opportunities there are on elsewhere in the universe. And they're thinking about the fact that you do have this wide range of different assets that you can look for and not think about just that 60-40 portfolio to really deliver on that. Now, the challenge with alternative assets is that they sometimes represent a bit of an unknown quality to many investors. There's something that may be a little bit opaque in what they actually are.
but they became much more accessible and much more easy to understand in terms of what they do for us in portfolios in our everyday life as well. And so when we approach the alternative landscape, we really try to distill it into thinking about, what are the opportunities today? Where are those dislocations that we can take advantage of? What are the sort of core foundations? Where can we look to alternatives to really build a solid underpinning in that portfolio and something we can build on? And then finally, what are those really long transformational shifts? What are these secular themes that are coming through that we can think about being long run and actually warrant having that longer term investment in terms of building them into a portfolio? And also think about access in that regard as well. When it comes to today's opportunities, some of the biggest ones are perhaps not where you expect them to be. Some of the biggest ones are actually in things like private equity and private credit. Now, Eric was talking about the IPO market. He was talking about how companies aren't going public in the tech space because the IPO market has effectively been closed. And that is very true. There hasn't been a lot of exits in IPOs. Private companies haven't been able to go public for a variety of reasons, such as high interest rates and the cost of capital that's associated with that. But if you're a private equity investor, it's really weird because the one thing that people think about private equity is it's illiquid. What they really need is liquidity. What they really need is to eventually give that return back to their investors to pay out those distributions. And they can't do that if they can't exit the market and sell those companies in a public format. So what do? They look to other investors in the private space to buy them. They look to the secondary market, not the primary market. And what you've seen because of this dislocation is a huge run-up in the activity in the secondaries market. And when those sales that come through, when you're being forced to sell an asset, a private asset that maybe you don't want to do, what happens? You get it for cheap. You have to sell at a discount. And so you can see here, this chart shows you the discount to the net asset value that you can see across buyout, you can see across credit, you can see across venture capital, because there's forced sales going on. That is a massive opportunity if you're looking to get into the private equity or private credit side of things, because it means you're getting what could be very good quality assets that are just coming in at a relatively lower price. And because you're getting in a bit later, it means you don't have to tie up your money for so long. Some of those negative effects are being mitigated, and you have a lot more information around the underlying company that you might be buying because it's been operating for a longer period of time. There's more transparency in what you're looking at. And so the secondary market is somewhat of a new opportunity that's coming through that is being a dislocation that we can take advantage of. Then we have those core foundations that are coming through. We have these things that we think about as being critical to the global economy, but also core in a portfolio because they represent something that lowers volatility, has really steady cash flows that delivers on income, big bubble on that chart, and they usually have a really high quality and have really high quality counterparts that make those steady income streams possible. And as I mentioned, they're things that just underpin the economy. They're things like infrastructure, which Gabby was talking about earlier. They're things that are just critical to the operation of the global economy or even the domestic economy that we just need in our everyday lives. It's your water, it's your electricity, it's your internet. It's these things that will always be there no matter what the economic condition is like. They will be fundamental to the operation of that economy. But we also have other things like transport. Heard a bit about shifting supply chains, some of the concerns around nationalistic policies, not necessarily deglobalization, but certainly a reversal in that international environment. But what's strange is that even if you just look around this room, how much stuff is actually made here? How much things were imported into this country, and how did they actually get here? Most of it probably came on a ship, maybe on a train, but it all gets imported, all gets shifted around the world because we do have a global economy. This chart here shows you world seaborne traffic in terms of ton miles. That's just how much tons of stuff moves every mile. And it's interesting to see it just has this steady upward shift. There's the 2008 global financial crisis. It's a blip. There was the COVID pandemic where the global economy just stopped, like ships parked outside ports, nothing moving. It's a plateau. The line just keeps moving up because these things still get shifted. They just go to different places, but there's still a need to have energy and oil transported from one place to the other. There's still a need to have
coal and iron ore move from Australia to China, there's still a need to have all those manufactured goods moved to their end consumers. That is going to be critical. It is going to be a foundation of our economy. That is not going to change. And it's that thing that provides income. It lowers that correlation in the portfolio. It reduces that volatility. And it's this very steady asset that has performed over time. These are the core foundations when we think about alternatives and how they fit with the portfolio. And then we have these secular themes. Artificial intelligence, Eric talked about a lot. He talked about the public side of things. A lot of these advancements are going to be made in private companies as well. A lot of the venture capital companies is where these new ideas come through. You might see this actually even more so on the private market side than in the public market side of things, given the technology advances that come through. We can also think about it in terms of healthcare. I mean, we've seen a growing middle class around the world. That's great. GDP per capita is going, domestic consumption's going up. That rise we've seen in that middle class usually comes with a rising waistline as well. Obesity, healthcare, these are greater areas of spending we're seeing in governments around the world, and pharmaceutical companies are responding. These GLP-1 drugs that come through, they're remarkable in how they operate. They have some amazing health benefits, and they're great for the companies that produce them for as long as they have the patents. Of the 15 top-selling drugs back in 2022, their patents are going to expire within the next 5 years. This chart just shows you the expiry of those number of patents out to 2035, and you can see this massive spike. What happens when these big pharmaceutical companies are suddenly losing those revenues they would get from having those patents and they become generic drugs? They look to private companies. They look to private healthcare companies that are doing the advancements in these areas and start buying them up, and you see that pick up in M&A activity. That's the opportunity that comes through in things like life sciences, where you can take advantage of, again, what is a long-term shift you see coming through in the healthcare space, and think about how to best approach it from a private rather than a public market side. And again, add alpha, diversify your portfolio, things that are going to come through. And then finally, and this is probably the most important, access. Private markets are viewed as something maybe of the institutional realm. They're not for every investor. There's illiquidity. Maybe the risks are too high. It's not the case. There's been such demand. You're seeing the makers of these products respond. They're increasing the liquidity of these products. They have evergreen strategies, which just means they're strategies you can invest in on a more frequent basis and also get your money out. And the same with these semi-liquid products, that you do have the opportunity to move in and out when things come through. So I think that's the key message here. There isn't necessarily this headwind to private markets that may be in the past, but also very importantly, who you choose matters hugely. This chart just shows you the dispersion in performance between bottom and top quintile managers across both private and public markets. If I start on this side of the screen over there, that is global large cap equities. You can see the dispersion between the top and bottom quintile or quartile is very small. There's a lot of information in public markets. It's very hard to discern yourself too much. Think about private markets though. Information is king. You have more of it, then you're going to do better. Better due diligence, better investments. That dispersion is huge. We often talk about the median manager, that little diamond. You don't want a median. No one wants to be average. No one wants to be the market. It's about how you choose the managers you work with, how you be more active in your approach, and how you think about looking at a wider range of assets to try and build in that diversification and think about beating the market overall. Thank you very much for your time today. Thank you. Thank you very much คุณ Kerry Craig Global Market Strategist from JP Morgan Asset Management นะครับอันนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าวิธีในการจัดพอร์ตเนี่ยโอ้โหนี่ระดับโลกเขาทำกันอย่างนี้เลยนะครับแต่ก่อนที่เข้าสู่ช่วงของสุดท้ายนะครับจะเป็น Panel Discussion นะครับเราจะมีกิจกรรมอีกสักเล็กน้อยที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับก็คืออยากให้เข้าตัว QR Code ของ Menti อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าสินทรัพย์ไหนตอนก่อนฟังนะครับท่านมองว่าทางฝั่งของหุ้นอเมริกาก็น่าจะมีโอกาสไปต่อนะครับหุ้น AI หุ้นเทคนะครับมีโอกาสไปต่อพอหลังฟังแล้วเป็นอย่างไร
นะนั่นคือสิ่งที่เราจะเข้ามาดูกันนะครับเรื่องของผลสำรวจนะฮะแล้วก็เรื่องของความท้าทายด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นคำถามที่2นะครับงั้นตอนนี้สามารถที่จะสแกนเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้เข้ามากันแล้วโอ้โหนี่219ท่าน220ท่านแล้วนะฮะโอ้นี่มากันเยอะเลยนะครับนะฮะถ้าพร้อมนะฮะสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรอทีมงานนะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันแล้วเดี๋ยวในเซสชั่นสุดท้ายนะครับเราก็จะคุยกันนะจะเป็น panel discussion กันนะครับว่าฝั่งของผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเขามองกันอย่างไรวิธีการจัดพอร์ตนะแล้วก็ทางฝั่งของ KAsset เองจะเสริมมุมมองได้อย่างไรนะครับแล้วก็สินทรัพย์ไหน asset class ไหนที่ดูแล้วน่าสนใจนะครับoverweight นะครับสินทรัพย์ไหนที่ตอนนี้ neutral สินทรัพย์ไหนนะครับที่ตอนนี้ underweight นะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับมาดูคำถามแรกมาเลยครับคำถามเดิมเลยนะครับหลังจากที่ฟังเนื้อหาเรียบร้อยแล้วนะครับมุมมองของท่านเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับสินทรัพย์ไหนมีโอกาสที่จะไปต่อสำหรับปีหน้าครับปี 2025นะช้อยส์เหมือนเดิมนะฮะก็จะเป็นหุ้นอเมริกา AI สินทรัพย์ทางเลือกตราสารหนี้หุ้นจีนแล้วก็หุ้นไทยนะครับถ้าเป็นผลโพลในรอบแรกนะฮะรอบแรกจะเป็นหุ้นอเมริกาอันนี้อันดับที่1นะฮะแล้วก็เบอร์2คือหุ้นเทคหุ้น AI อันดับที่3คือตราสารหนี้นะครับแล้วก็อันดับที่4คือสินทรัพย์ทางเลือก5คือหุ้นจีน6คือหุ้นไทยเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าตอนนี้อันดับ1อันดับ2มีสลับนะฮะมีสลับนะครับรอบแรกก่อนฟังเนี่ยเราให้น้ำหนักของหุ้นอเมริกาเป็นหลักนะฮะตอนนี้สลับกันแล้วนะครับเป็นหุ้น AI นะฮะอันนี้คือก่อนใช่ไหมฮะอันนี้คือก่อนนะครับอันนั้นคือหลังอันนี้เห็นกันชัดๆเลยนะครับอุ้ยโอ้โหนี่คุณเอริกนะฮะคุณเอริกยิ้มเลยนะครับยิ้มเลยนะฮะนี่ AI กับเทคเบอร์1นะครับพอฟังแล้วมันคอนวินส์ไงตอนท้ายเขายิ่งถามเลยคอนวินส์หรือเปล่านี่คอนวินส์แล้วนะฮะนี่มาเลยครับอันนี้คือเบอร์1นะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะครับน่าจะใกล้พร้อมแล้วนะฮะเบอร์2คือหุ้นสหรัฐอเมริกาสินทรัพย์ทางเลือกตามมาที่เหลือเหมือนเดิมเลยนะครับเท่าที่ดูนะที่เหลือก็จะมีสลับตรงเบอร์3เบอร์4นิดนึงนะครับโอเคผมว่าน่าจะพร้อมนะครับประมาณเกือบ160ท่านงั้นเดี๋ยวนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1ปิดผลโหวตนะครับโอเคนะฮะกลายเป็นคุณเอริกนะฮะนี่นะฮะ AI เป็นอันดับที่1ครับแล้วก็เบอร์2คือหุ้นสหรัฐอเมริกา3คือสินทรัพย์ทางเลือก4ตราสารหนี้5หุ้นจีน6หุ้นไทยก็มีสลับ1กับ2นะครับแล้วก็สลับ3กับ4ก่อนหน้านี้คือตราสารหนี้เบอร์3นะครับโอเคอันนี้คำถามแรกมาเช็คคำถามที่2กันหน่อยคิดว่าปัจจัยอะไรนะครับที่เป็นความสิ่งที่ต้องจับตามองปี 2025 ไปได้เลยครับเอาเลยฮะตอบได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันนะครับก่อนที่ฟังเนี่ยหลายท่านก็มองคนส่วนใหญ่ก็มองว่าเศรษฐกิจโลกถดถอยนะครับเบอร์2คือสงครามการค้าเบอร์3ปัญหาสงครามนะฮะเบอร์4ฟองสบู่หุ้นกลุ่มเทคเบอร์5นโยบายดอกเบี้ยของเฟดผิดพลาดนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ให้เปรียบเทียบ before after นะครับ before ฝั่งซ้ายมือ after ฝั่งขวามือนะครับโอ้เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนนิดนึงนะฮะตอนนี้เบอร์1เบอร์2ยังสลับกันนิดนึงนะครับตอนนี้รู้สึกrecession ตกมาอันดับที่3นะครับตกมาอันดับที่3เดี๋ยวรอลุ้นกันนิดนึงนะครับตอนนี้ประมาณ120กว่าท่านละนะครับแต่ดูเหมือนอันดับจะเปลี่ยนนะน่าสนใจเหมือนกันนะครับนะครับเพราะว่าดูตัวเลขต่างๆแล้วใช่ไหมครับดูตัวเลขต่างๆแล้วอาจจะเปลี่ยนมุมมองนะครับในเรื่องของการมองตอบคำถามในรอบนี้นะครับตอนนี้ดูเหมือนจะเริ่มนิ่งนะครับถ้าเริ่มนิ่งแล้วนับถอยหลังนะครับ5 4 3 2 1ปิดโพลครับนี่เบอร์1เป็นสงครามการค้าดูเหมือนจะกังวลมากที่สุดนะครับจากเบอร์2ขึ้นมาเป็นเบอร์1เลยพอฟังเสร็จแล้วโอ้โหเนี่ยกังวลมากขึ้นนะครับเบอร์2เป็นปัญหาสงคราม geopolitics นะครับก็ขึ้นมาเป็นเบอร์2นะครับแล้วก็เศรษฐกิจโลกถดถอยอันนี้ตกมาเป็นเบอร์3เลยนะครับหุ้นกลุ่มเทคเป็นเบอร์4นะครับว่าจะเป็นฟองสบู่หรือเปล่าส่วนเฟดนโยบายผิดพลาดอันนี้ก็เป็น
เบอร์5นะครับอันนี้คล้ายๆเดิมใช่ครับอันนี้เบอร์เดิมเลยนะครับโอเคนะครับจากผลโพลเมื่อสักครู่นี้นะครับสิ่งที่เป็นคำถามที่สำคัญมากๆแล้วเราจะบริหารจัดการพอร์ตกันอย่างไรจริงๆทางด้านของคุณวินเองเกริ่นตั้งแต่ตอนต้นละนะครับเราได้รับข้อมูลจาก Know the Markets นั่นคือส่วนที่1นะครับส่วนที่2คือเราจะมีเรื่องของการจัดพอร์ตแบบ Core Port Satellite Port นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับนั่นคือสิ่งที่เราจะรับฟังในช่วงถัดไปนะครับในหัวข้อ Portfolios for a Transformative Landscape นะครับเราได้รับเกียรติจากสปีกเกอร์2ท่านด้วยกันนะครับท่านแรก so please join me to welcome คุณ Leon Goldfeld Head of Multi-Asset Solutions Asia Pacific from JP Morgan Asset Management on the stage please ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับอีกหนึ่งท่านนะครับเป็น Chief Investment Officer CIO ของ KAsset นะครับคุณวัฒนะวงศ์สุภาสวัสดิ์นะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับที่ดีมากๆนะครับเรามีเวลาประมาณ30นาทีในช่วงของ panel discussion นะครับหลังจากนั้นจะเป็นช่วงของการตอบคำถามอีก10นาทีนะครับระหว่างทางเดี๋ยวผมจะมีการแปลให้อีกเล็กน้อยนะครับโอเคนะครับเอาละนะฮะเดี๋ยวเวลาขออนุญาตตั้งกลับขึ้นมาได้เลยนะครับจะได้ทราบกันนะฮะส่วนนะครับมุมมองของแต่ละท่านทั้ง2ท่านนะจะมองกันอย่างไรนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันนะครับ so let me start the question to for คุณ Leon first Has the financial landscape changed from 2024 this year and to 2025 next year? So and how would you give the recommendations for the audience in terms of the changing the portfolio or portfolio management and stuff like that? Sure. So I think the survey we just did before this session was quite telling. The smallest risk, the lowest risk that the whole audience identified for 2025 is a policy mistake, is inflation. Right. If we were doing this seminar at the start of 2024 or the end of 2023, I think that would have been seen as the largest risk for 2024. Right. I think geopolitics, trade tension, AI bubble, these are continuing questions. But we have shifted the way we are thinking about the macro landscape. We have gone from thinking that inflation and too much policy tightening is our risk to now shifting to thinking whether too little growth could be our risk. So I think that is definitely a change from 2024 to 2025. I think Eric made a very strong case why AI is not a bubble. But that doesn't mean that you're going to make a lot of money in AI. And so I think one question that as investors we need to address is whether the opportunity that AI brings continues to be given to the providers of the infrastructure, the chips, the cloud, or is it going to shift towards the users of AI? Like the reason AI is supposed to benefit society but benefit corporates is that it should reduce costs. It should also find new opportunities to raise revenue. Outside of the Magnificent Six, we haven't seen a huge amount of that. We've seen ability to send better emails, but that's not productivity. And so I think companies need to start to deliver. So the AI question isn't about a bubble, but it's about how wide is the value proposition, who benefits. Because most of in the S&P, the 494 have not experienced a re-rating because AI is going to give them a profit boost. Can that change? That will be an important consideration. On geopolitics, we can touch on that. The reality is, and Tai mentioned this, and I think this was very critical, geopolitical risk exists all the time. The world is always uncertain. There are always events that shock. And particularly, most of what geopolitics brings is a very sad, very difficult set of circumstances. But investors don't look at it from that point of view. They don't look at geopolitics emotionally. They look at geopolitics from one lens, which is, will the geopolitical shock change the economic environment? And it's very hard for geopolitics to impact apart from very short term. It's just not such a big enough event.
And so the geopolitics, while it's always seen as a risk, isn't necessarily a major risk. Which then brings us back to the macro. I think that looking at growth, recession is at a true risk. The way we think about it is probabilistic. We're not sure what's going to happen in 2025. We think there's a range of possible outcomes. And what we want to do is to look at the range of scenarios and where the probabilities are likely to be. So the chart we have in front of you is for the US economy for 2025. What is the different scenarios that could occur and what probability do we attach? And what will be the implication in terms of the Fed? And you can see A, B, C, D. The scenarios that are A and B are okay. They are strong growth. By the way, in the US, average growth is 2%, so any growth above 2 is going to be good. Inflation should be 2 to 2.5%, so inflation above 3 is more problematic. But scenario B is a kind of a combination of very good growth but a bit higher inflation. Bonds won't like it, but equity markets will be fine. That was the scenario last year, 2023, and equity markets did well. The core scenario we have, which is scenario C, is one that is kind of in balance. Growth is fine, it's not too hot, it's not too cold, and inflation is also within target, and the Fed, who currently have interest rates at 5%, can lower them probably by 1% by the middle of next year towards 4%. The one that we all worry about is D, very weak growth. Now, our view is that probability is very low. The reason is that if we look at the economy, employment is very strong in the US. That means income, household income, people's wages are going well. People are earning. Corporate profit growth, and we're in the middle of a corporate profit season, is running at over 10% annualized. And that helps to fund business expansion, investment. It helps to fund also employment. So we are in a positive cycle, which is why we think the risk of that recession, which really, if that happens, would be a problem, is quite low at 65%. Is quite high at 65%, and all the other risks are pretty low. So what we would say is that the macro risk, which we would still think is the biggest one, we think is relatively contained. So from that point of view, the landscape is good. All right. Thank you นะครับเป็นไงครับยาวนะใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบสั้นๆแล้วกันนะครับจะได้เห็นพอยต์นะครับว่าสิ่งที่คุณลีออนเนี่ยพยายามจะชี้ให้เราเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะครับแต่ในระหว่างที่คุยกับผมอาจจะมีแบบลุกอย่างนี้บ้างนะฮะพอดีมันขามันสั้นนิดนึงนะฮะมันเลยยังหามุมไม่ค่อยได้นะครับนะฮะโอเคนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ถามนะครับคุณลีออนนะ Just that summary, right? Yeah, just a summary. It's all good. Just a brief one. โอเคนะครับก็ปี 2024 นะครับคือปีนี้ไปที่ปี 2025 มันจะมีอะไรที่เปลี่ยนแบบเป็นชิปแบบโอ้โหใหญ่ๆบ้างไหมครับนะซึ่งคุณลีออนเองก็พยายามที่จะอธิบายให้เราฟังในหลายมิตินะครับผลโพลเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าอันดับที่1นะครับที่เรากังวลกันเนี่ยนะครับมันก็ถ้าเป็นปีที่แล้วนะถ้าเราถามปีที่แล้วเนี่ยก็น่าจะได้คำตอบว่าทางฝั่งของเฟดอาจจะใช้นโยบายทางการเงินที่ผิดพลาดนะครับแต่เมื่อสักครู่นี้อยู่อันดับท้ายสุดเลยไม่ว่าจะเป็น before กับ after เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์มันเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของ AI นะครับอันนี้ก็เมนชั่นถึงคุณเอริกเช่นเดียวกันนะครับที่ฟันธงไปละว่ามันคือตัวเปลี่ยนเกมนี่คือเกม changer นะครับแล้วก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงของภาวะฟองสบู่นะครับไม่ได้อยู่ในภาวะที่เป็นบับเบิ้ลนะครับเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าเราจะลงทุนแล้วได้กำไรคือเราก็ต้องไปดูนะครับว่าคนที่ผลิตชิปได้ประโยชน์หรือเปล่านะฮะหรือคนที่ผลิตอินฟราสตรัคเจอร์พวกโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมันอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะหรือจริงๆแล้วกลุ่มบริษัทที่ทำเกี่ยวข้องกับยูเซอร์อาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นั้นเราต้องตีความตรงนี้ให้ออกเราต้องเลือกให้เป็นนะครับแล้วก็ส่วนที่3คือเรื่อง geopolitics เรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ว่าจะสำรวจเมื่อไหร่ยังไงนะครับหลายคนก็กังวลอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติมันเป็นความไม่แน่นอนแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นนะครับแต่ก็ต้องติดเครื่องหมายดอกจันไว้นิดนึงว่าเราต้องติดตามนะครับทีนี้แน่นอนนะครับถ้าเป็นซีนาริโอนะครับทางฝั่งของคุณลีออนเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็พยายามจะเล่าให้เราฟังในหลายๆซีนาริโอนั่นคือวิธีในการลงทุนนะครับว่าเราจะต้องลงทุนแบบไหนเราต้องคิดว่า growth นะครับผมคงไม่ไล่ไปทุกซีนาริโอนะแต่ซีนาริโอที่คุณลีออนเนี่ยบอกว่ามีความเป็นไปได้นะคือซีนาริโอ4นะครับที่อัตราการเติบโตก็ยังพอโอเคนะประมาณสัก 2% นะครับ core inflation นะครับ inflation อยู่ในกรอบคือประมาณสัก 2% นะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยมีโอกาสที่จะลดลงสัก 1% จากปัจจุบันนะอันนี้คือความเป็นไปได้มากที่สุดนะถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวคุณลีออนก็จะเล่าให้เราฟังต่อว่าแล้วสินทรัพย์ไหนจะได้ประโยชน์นะครับ so
anything you would like to add No, I think you covered well. alright นะครับถ้างั้นขอขยับมาที่ทางด้านของพี่วัจนะนะครับว่าพอเราฟังมาตั้งแต่ตอนต้นละบวกกับผลโพลบวกกับเมื่อสักครู่นี้นะครับสิ่งที่ทางฝั่ง KAsset ให้น้ำหนักว่าสินทรัพย์ไหนมันน่าจะเป็นพระเอกในเรื่องของการลงทุนนะครับคือสินทรัพย์ไหนครับ Thank you Good afternoon ไม่ต้องแปลนะครับไม่ต้องแปลไม่ต้องแปล โอเควันนี้เราคุยกันก็คือหลายๆท่านเนี่ยคงบอกมาแล้วว่าเราเป็น soft landing นะครับ soft landing ในที่นี้อินดิเคเตอร์หลายๆอย่างเนี่ยมันบ่งบอกว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น 1. unemployment ของอเมริกาเนี่ยมันยังอยู่แค่ประมาณสัก 4%ซึ่งไม่ได้สูงเวลาเกิด recession เนี่ยเราพูดกันถึง 8-9% retail sales หรือการบริโภคในประเทศเขาก็ยังโอเคอยู่นะครับฉะนั้นเนี่ยการโต 2% เนี่ยเป็นเบสเคสที่เราคุยกันในวันนี้อินเฟลชันวันนี้เนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาเข้าสู่กรอบมากขึ้นนะครับทั้งอเมริกาและทั้งเมืองไทยฉะนั้นเนี่ยเฟดเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะลดอัตราดอกเบี้ยได้อีกมองไปอีกถึงสิ้นปี 2025 เนี่ยนะครับอาจจะลดได้อีก 5-6 ครั้งธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะลดได้อีก2 ครั้งไปถึงปี 2025 ผลเฉลยก็คือเราทำว่าในสภาวะที่เป็น soft landing เกิดขึ้นในหลายๆไซเคิลที่ผ่านมาเนี่ยสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยนะครับมันให้ผลตอบแทนอย่างไรดีไปหมดเลยแต่ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อซ้ายสุดนะครับนะฮะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่จะบอกว่ามันเป็น environment ที่เศรษฐกิจก็ยังโตได้นะครับมี policy ที่กำลัง support เราอยู่ด้วยนะครับหลายๆ asset class ก็ยังน่าจะให้ผลตอบแทนที่ดีในปี 2025 ยกตัวอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยของอเมริกาวันนี้เนี่ยอยู่ที่ 4% นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถือพันธบัตรอเมริกาตัว10 ปีนะครับหรือตัว5 ปีนะได้ 4% ก็จะมีเงิน 4% เข้ากระเป๋าเป็นดอกเบี้ยไปแต่ถ้าเขาลดอัตราดอกเบี้ยลงอีกนะครับก็จะได้ส่วนเพิ่มก็คือ capital gain เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลหรือว่าตราสารหนี้ถ้ามองไปดูในเรื่องของ earnings นะครับของตลาดหุ้นนะครับในปีหน้าเนี่ยจะเห็นว่าอัตราการเติบโตของตลาดต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับ2 ดิจิตก็คืออยู่ตั้งแต่ประมาณ 10% ถึง 15% นะครับถ้าเราเอา simple math มาเล่นกันก็คือคำว่า PE ratio price to earning ratio นะครับก็คือว่าถ้า earnings มันโตได้ระดับหนึ่งราคาหุ้นต้องโตเท่ากัน PE ก็จะเท่าเดิมแปลว่ามูลค่าหุ้นในเชิงเปรียบเทียบนี่จะเท่าเดิมฉะนั้นนี่โอกาสที่จะเป็น double digit return บน valuation เท่าเดิมหรือลดทอนลงมาหน่อยก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับใน environment ที่ยังโตได้ดีอยู่กราฟทางขวามือเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการโตแล้วจะไปลงทุนแบบไหนดีจะโตกระจุกหรือโตกระจายนะครับคำตอบในวันนี้เนี่ยเริ่มเห็นสัญญาณว่าการโตของผลประกอบการเนี่ยนะครับมีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับสมัยก่อนเราพูดถึงหุ้น top 10 top 7 max 7นะครับจัดนางฟ้าเนี่ยนะครับโตกระฉูดเลยโตกันเป็น100%วันนี้เขาเริ่มโตน้อยลงมาแล้วฐานเขาใหญ่ขึ้นนะครับเขายังโตอยู่นะฐานเขาใหญ่ขึ้นก็โตน้อยลงอัตราการเติบโตน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็จะเห็นว่าหุ้นเซกเตอร์อื่นหรือตัวอื่นอีก490ตัวเนี่ยเริ่มโตขยับขึ้นมาใกล้กันนะครับฉะนั้นโอกาสการลงทุนเนี่ยอาจจะมีการกระจายตัวมากขึ้นซึ่งเป็นผลดีกับตลาดอาจจะไม่ได้โตกระจุกแต่เป็นการโตกระจายนะฮะในเรื่องของเซกเตอร์ต่างๆซึ่งน่าจะเป็นการเติบโตในช่วงถัดไปเนี่ยก็อาจจะเป็นเซกเตอร์เฮลท์แคร์ก็อาจจะน่าเป็นที่น่าจับตามองเพราะมีการเติบโตที่โดดเด่นนะครับหรือว่าเซกเตอร์consumer discretionary ก็เป็นการเติบโตในฝั่งของการบริโภคเพิ่มมากขึ้นก็น่าโดดเด่นเช่นกันนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราคุยกันเรื่องของ volatility นะครับในเรื่องของ erection จริงๆเราก็มองว่าหลายๆคำตอบจากคุณไทยคุยก็ตามนะครับจากหลายๆท่านก็ตามบอกว่ายังไม่มีความน่ากังวลเกิดขึ้นตลาดน่าจะมี clarity หรือมีความชัดเจนมากขึ้นเมื่อได้ president คนใหม่นะครับแล้วก็มาเล่นกันว่า policy นั้นๆเนี่ยนะครับจะไปสนับสนุนกับเซกเตอร์ใดก็ตามแต่มันไม่ใช่ว่าจะทำให้ตลาดทั้งตลาดพังทลายลงไปนะครับเรื่องที่2คือเมื่อกี้เรียนก็คือเฟดเนี่ยนะครับแล้วก็แบงก์ชาติเนี่ยก็คือคัดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ soft landing นะครับไม่ต้องกังวลยังโตอยู่ในขณะที่ข้อ4เนี่ย earning จะโต broad base มากขึ้นเราเลยมีความคิดว่าจะแนะนำการลงทุนก็คือ overweight ในฝั่งของ equity
เป็นหลักนะครับแล้วก็ฟิกซ์อินคัมเนี่ยยังอยากจะให้มีอยู่ในพอร์ตโฟลิโอนะครับแต่ว่าเป็นนิวทรัลจริงๆเนี่ยตรงนี้เป็นตัวบาลานเซอร์มันมีหลายสิ่งมีน้อยหลายอย่างเข้ามาในพอร์ตโฟลิโอของเราในตลาดของเราตลอดเวลาก็ยังไม่อยากให้ทิ้งตัวฟิกซ์อินคัมออกไปนะครับแต่ว่าแคชเองเนี่ยคือคิดว่าไม่ว่าจะได้ earning เยอะหรือว่า running yield เยอะยังไงก็ตามเนี่ยนะครับหรือว่าตัวดอกเบี้ยเยอะยังไงก็ตามในฝั่งของแคชเนี่ยคิดว่ายังไงก็ไม่พอลงทุนใน Fixed Income กับ Equity ไว้ดีกว่านะฮะครับเพราะฉะนั้น overweight หุ้นนะครับ neutral fixed income นะครับแล้วก็ underweight cash นั่นเองนะครับโอเคนะครับทีนี้ขอมาที่ฝั่งของคุณลีออนนะครับว่าเราจะมีคำแนะนำสำหรับการจัดพอร์ตอย่างไรนะครับในเรื่องของตัว core port นะครับก็ satellite port ด้วยนะครับ so we've been talking about the portfolio a lot so would you recommend for core and satellite portfolio what's your recommendation So firstly, we think the idea of having a core satellite approach is absolutely the right approach. And the core should be a diversified multi-asset product that is there and invested for the long term. And ideally, for investors to make real money, it's not about allocating a certain amount once and buying a diversified portfolio. It actually should be almost like a bank account where you allocate part of your savings, part of your income on a regular basis. And it's that regular investment and then ability to wait for that money to grow that's going to give the big return. So core is really about generating real wealth. It takes years. It can take 5 years, 10 years, 15 years. But you have a long future. And so investing in a core multi-asset portfolio is the way we think investment should take place. And that's how we invest how I invest my own personal money. But there's always opportunities tactically, which is the satellite. And those opportunities change, which is why you need to be tactical. So where do we think the satellite is today? In our thinking, the opportunities that we see are first and foremost that overall you want to be taking a bit more risk than normal. So the satellite should be a bit more equity than fixed income driven. Credit looks interesting, but equities to us is the most attractive of those satellites. Within that, US, as we've been discussing, driven by AI, driven by potentially the winners, even if the winners are going to be companies who are going to use AI to improve themselves, those initially will come from the US market as well. So US is going to win whether it's by supplying technology or using technology. So to us, US is a strong market. Japan looks interesting because the economy is finally finding some recovery. Japan is generating some inflation, and interest rates in Japan, even though they're rising, they are well below inflation. In the US, in Europe, in Australia, in emerging markets generally, interest rates are above inflation. But in Japan, it's the other way, and so that helps Japanese companies. And then the question is, of course, it depends on whether, as we've been discussing, the Republicans win or the Democrats win. Because you've now made, which I think is reasonable, tariffs or trade tension the number one risk. The reality is that that trade tension isn't between America and everyone. It's selective. We know that. And so whilst there'll be countries that will lose because of trade and tariff, there'll be other countries in emerging markets, and Thailand potentially is one of those, who have a strong relationship with the US, where there isn't a conflict, and who actually would benefit from a transition of trade through a country which is friendly with the US. Mexico is a good example of a country that's benefited from trade tensions elsewhere. And so here, in emerging markets, which are potentially the cheapest markets, you need to be selective. But being selective, there are definitely opportunities to have investment. ครับโอเคนะครับอันนี้เป็นไอเดียในการจัดพอร์ตนะครับระหว่างคอกับตัว Satellite นะครับซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่วัจนะนะครับก็จะมาเสริมด้วยนะครับทีนี้ตัวคอแน่นอนครับก็จะเป็นตัวอะไรที่เราถือและสบายใจในภาพระยะยาวนะครับแต่ Satellite เนี่ยคือเป็นตัวที่เราจะมาเล่น Tactical นะครับก็เก่งกำไรหมายถึงว่าก็จะทำกำไรในเพิ่มในเรื่องของคันเร่งนะครับทำให้เราสามารถที่จะทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นนะครับภาพนี้จริงๆนะครับก็เป็นสิ่งที่สะท้อนมุมมองของทางฝั่งของ JP Morgan Asset Management แล้วจริงๆก็สอดคล้องกับทางฝั่งของ KAsset ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าน้ำหนักก็จะฝั่งของ Overweight ก็จะไปที่ฝั่งของหุ้น
นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักเลยถามว่าเครดิตยังโอเคไหมก็ยังโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเทียบน้ำหนักแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังให้ฝั่งของตัว equity เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวหลักที่กดนิ้วโป้งให้เลยนะครับเยี่ยมนะฮะซึ่งตรงนี้ต้องไปเจาะลึกดูว่าแล้วประเทศไหนที่น่าสนใจสิ่งที่เราคุยกันมาก็จะเป็นฝั่งของหุ้นอเมริกาAI โอ้โหนี่มากันเปลี่ยนเกมเลยนะครับแล้วก็ valuation ยังมีโอกาสไปต่อนะครับนั่นคือส่วนที่ฝั่งของคุณลีออนก็ให้มุมมองไว้นะครับส่วนญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะครับต่อให้บอกว่าเดี๋ยวอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกไหมแต่ตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าฝั่งของตัวสิ่งที่เขาต้องการทางฝั่งของแบงก์ชาติเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสเหมือนกันในการลงทุนนะครับนั่นก็แปลว่าเนี่ยทางฝั่งของอเมริกาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หลายประเทศก็อาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของสงครามทางการค้าซึ่งมันเป็นหนึ่งในปัจจัยความเสี่ยงนะครับเรื่องความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์นั่นคือส่วนหนึ่งนะครับแต่มันจะมีบางประเทศที่ได้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งของไทยก็ส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะได้ประโยชน์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาให้เจออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้การลงทุนนะครับก็ยังคงมีความน่าสนใจฝั่งของ equity นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับจริงๆเดี๋ยวจะมีพาร์ทอื่นๆนะครับเป็นพวก fixed income กับ currency เดี๋ยวผมถามต่อนะครับว่าเขาจะให้มุมมองเพิ่มเติมตรงส่วนนี้ไหม so would you like to go into the fixed income and currency as well So I think for those who want a satellite that is maybe a little bit less volatile, a little bit less risk, fixed income is a good opportunity. But within fixed income, the area that we like, because as interest rates will come down, it's going to be harder to find good yield. The area we like is still corporate rather than government debt. The reason being is that corporates, in particularly developed markets, are still having a very good profits, still having very good cash flow, and therefore they can service their debt. And as interest rates come down, it's easier to service debt. And so corporate credit is an attractive asset class for us. And then in the currency space, look, currencies are inherently hard to predict. It's probably the hardest area to get confident. But we think that the US economy is strong. Whilst interest rates will come down, they're not going to come down very much and maybe less than what people expect. And if there's any geopolitical risk or any trade tension, the US dollar usually benefits. So the dollar to us is an attractive currency. And so having exposure to the dollar, we think from a tactical point of view or a satellite point of view, is attractive. The yen could also benefit because Japan is raising rates. It's the only place in the world that is. But that one is harder to predict. So we would have more confidence in just having exposure tactically or satellite to the dollar. All right, thank you นะครับก็สำหรับฝั่งของตัวตราสารหนี้นะครับก็มองว่าcorporate เนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจเหมือนกันพวกตราสารหนี้ของภาคเอกชนนะครับถามว่าทำไมนะครับเขาบอกว่าเขาไปเจาะลึกดูแล้วนะฮะก็จะเห็นว่าหลายๆบริษัทเองเนี่ยโอ้ cash flow ยังดีนะยังดีเยี่ยมกระแสเงินสดเนี่ยดีมากกำไรยังดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสในการเข้าไปลงทุนนะครับส่วนทางเป็นฝั่งของตัวสกุลเงินล่ะนะฮะ USD เงินดอลลาร์อันนี้นะครับก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับในตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ฝั่งของเงินเยนของญี่ปุ่นก็ยังมีความน่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าฝั่งของ currency เนี่ยจะเป็นตัวที่ยากที่สุดวิเคราะห์ยากที่สุดนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นมุมมองนะครับว่า overweight ตรงฝั่งไหนกันบ้าง anything else you like to add okay ทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่ฝั่งของพี่วัจนะนะครับฝั่งของ KAsset เองนะครับฝั่งทางด้านของพี่วินเองเนี่ยมีการพูดตั้งแต่ตอนต้นนะครับที่บอกว่าจะมี K Wealth Plus Series นะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากตัว core port ก่อนนะครับให้คำแนะนำอย่างไรครับจริงๆเราสร้างพอร์ตมาเหมือนที่คุณลีออนพูดเราก็คุยมาด้วยกันว่า Core and Satellite เนี่ยมันน่าจะเป็นพอร์ตนำทางหรือเป็นเครื่องมือที่ทำให้ลูกค้านะครับในปลายทางเนี่ยสามารถถึงจุดมุ่งหมายการลงทุนอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเกษียณไม่ว่าจะเป็นการส่งต่อความมั่งคั่งให้กับคนรุ่นต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Purpose ของการลงทุนในเรื่องต่างๆนะครับคิดว่าการ structure แบบ core and satellite เนี่ยน่าจะเป็นหัวใจของเราในการลงทุนต่อไปนี้นะฮะในฝั่งของ core เนี่ยนะครับทางซ้ายมือเนี่ยทุกท่านอาจจะคุ้นชินนะครับแล้วก็เป็นพอร์ตโฟลิโอของเราในแบบไทยๆของเรานะครับว่ามันคืออะไรทองคำผมอาจจะไม่ต้องคุยแล้วเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยทองคำทุกคนโอเคกับเขาหมดนะครับว่าซื้อยังไงก็ขึ้นซื้อยังไงก็ขึ้นซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลานนะฮะแต่จริงๆแล้วไทมิ่งของเขาก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่ enjoy ก็ enjoy กันไปแต่จังหวะที่เขาไม่ได้ให้ return เลยเขาอยู่นิ่งๆเขาไม่ได้มี income ให้เราเขาไม่ได้มีดอกเบี้ยให้เราไม่ได้มีปันผลให้เราตรงนี้ก็ต้องมานั่งคิดกันว่าจังหวะไหนต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่ามีเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับหุ้นไทยก็
น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับในขณะที่ตราสารหนี้ไทยก็ยังให้ดอกเบี้ยที่น้อยอยู่ในฝั่งของอสังหาริมทรัพย์อันนี้ก็ตั้งแต่ผมโตขึ้นมาทุกคนก็พูดนะมีเงินต้องซื้ออสังหาริมทรัพย์ไม่ขายไม่ขาดทุนแถมรวยแน่นอนนะครับแล้วก็มีการเพิ่มค่าขึ้นต่อเนื่องแต่อย่างหนึ่งก็คือมันไม่มีสภาพคล่องนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของคุณว่า purpose หรือวัตถุประสงค์ในการลงทุนของคุณนั้นถ้าไปอยู่ตรงนั้นเยอะเนี่ยมันก็อาจจะไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่นะครับแต่ทางขวามือเองเนี่ยนะครับก็มีการลงทุนที่หลากหลายนะครับเราคำนึงถึงสภาพคล่องคำนึงถึงอินคัมนะครับคำนึงถึงความผันผวนที่ลูกค้าจะรับได้นะครับว่าควรจะเป็นอย่างไรและโอกาสการลงทุนที่เรามีความเชี่ยวชาญในเมืองไทยนะครับ KAsset กับผู้ที่แข็งแกร่งอย่าง JP Morgan Asset Management เนี่ยในระดับโลกเนี่ยนะครับก็คิดว่าผสมผสานออกมาเมื่อกี้เนี่ยในชาร์ตของคุณลีออนเนี่ยจะเห็นว่ามีการผสมผสานแล้วก็มีตัวต่างๆนานาตรงนั้นก็เป็นไกด์ได้นะครับอยู่ในไกด์เดอะมาร์เก็ตทุกคนสามารถจะเอาตรงนั้นไปใช้ได้เลยแต่ถ้ามันยากเกินไปเนี่ยนะครับเราก็มีพอร์ตโฟลิโอที่เรียกว่า K Wealth Plus เกิดขึ้นนะครับนักลงทุนอาจจะชินกับทางซ้ายมือว่าถ้าเอาชัวร์เนี่ยก็เป็นเทอมฟันถ้าเอาชัวร์เนี่ยก็เป็นตราสารหนี้ KSF Plus นะครับไม่มีความผันผวนreturn ก็เอากันครับ 2% นะครับถามอีกทีนึงก็ 2.1 ได้ไหมก็ได้แค่10 บิปขึ้นมานะครับ10 สตางค์ขึ้นมาเพิ่มนะครับกับทางขวามือเองเนี่ยก็นั่งไล่ถามกันตลอดเวลาว่าสัมมนาที่ 1อาจจะให้เรื่องของ USA สัมมนาที่ 2อาจจะพูดถึงไชน่านะครับแล้วก็ตกไปไหนไม่รู้นะฮะสัมมนาที่ 3ก็อาจจะลืมพูดไชน่าให้ฟังนะครับไชน่าก็ยังอยู่ในกระเป๋าอยู่เป็นต้นนะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันเกิดขึ้นนะฮะแต่ในส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับเรายังเป็น K Wealth Plus Balance นะครับK Wealth Plus Speed Up แล้วก็ K Wealth Plus Ultimate แบ่งตามความเสี่ยงที่เกิดขึ้นและความผันผวนที่เรารับได้และก็มีโอกาสได้ผลตอบแทนที่แตกต่างกันตรงนี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าลองพิจารณาดูว่าเป็น choice ในทางเลือกหรือเปล่าแต่ตรงนี้เนี่ยเราสร้างขึ้นมาเพื่อเป็น core portfolio ให้กับลูกค้านะครับให้กับลูกค้าในการลงทุนทีนี้เนี่ยเราพูดถึง core portfolio ไปแล้วนะครับก็มีเรื่องของ satellite นะครับ satellite ว่าตอนนี้เรามองอย่างไรตามที่เราบอกก็คือ satellite เนี่ยเป็นโอกาสการลงทุนอาจจะเป็นในระยะสั้นนะครับแล้วก็เข้าแล้วก็ออกนะครับเราก็ยังไม่ได้ละทิ้งในส่วนตรงนั้นแล้วก็อาจจะเป็นตัวที่เรามอง positive มากๆซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ core portfolio แหละแต่เราดึงขึ้นมาเพิ่มเติมไฮไลท์ให้กับนักลงทุนเกิดขึ้นวันนี้เราก็คือให้ definition ของ satellite ประมาณนี้อยากจะให้มีส่วนผสมของ core กับ satellite เนี่ยประมาณสัก80ในคอแล้วก็20ใน satellite นะครับในธีมการลงทุนวันนี้ก็คือขอแรปอัพให้ฟังก็คือว่าเรามองยังไงแล้วจะไปลงทุนต่ออย่างไรนะครับเมื่อกี้ทางคอก็เป็น K Wealth Plus นะครับในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงนะครับสิ่งที่น่าจะได้รับผลประโยชน์แล้วก็เป็นไซเคิลที่ดีก็น่าจะเป็นเรื่องของ Fixed Income วันนี้เนี่ยเรามอง K Fix Plus เป็นการลงทุนที่เน้น Fixed Income ในประเทศเป็นหลักนะครับทำไมเพราะว่าจริงๆแล้วแบงก์ชาติของเราก็อยู่ในไซเคิลการลดอัตราดอกเบี้ยเช่นกันนะครับแม้ว่าเรามองว่า US อาจจะลดเยอะกว่าเราก็ตามแต่สิ่งที่เราต้องคำนึงก็คือมันมีเรื่องของ hedging cost เกิดขึ้นนะครับการลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมี hedging cost คือ hedge กลับมาอาจจะไม่ได้มีreturn ที่มากมายไปกว่าเราสักเท่าไหร่ในสิ่งที่แรกมาก็คือเรื่องของความผันผวนที่เกิดขึ้นด้วยเราจึงคิดว่า K Fix Plus เนี่ยน่าจะช่วย enhance return จากเทอมฟันปกติหรือจาก Money Market ปกติ K Cash KSF SF Plus พวกนี้อาจจะได้ผลตอบแทนใน12เดือนข้างหน้าที่น้อยกว่า K Fix Plus นะครับในสิ่งที่ท่านคุ้นเคยกันก็อยากจะให้ลองพิจารณาลอง shift risk spectrum หรือ shift ความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมานิดนึงแล้วน่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าแล้วก็มีสภาพคล่องต่อเนื่องเช่นกันก็คือขายวันนี้อีก2วันได้เงินนะครับในเรื่องของ K-Prop-I อันนี้เป็นการลงทุนใน REIT นะครับจริงๆเนี่ยลงไม่ได้จำกัดแค่ REIT ในเมืองไทยนะฮะลงทั้ง REIT เมืองไทย REIT ทั่วโลกนะครับสัดส่วนวันนี้ก็คือเมืองไทยสัก 50% นะฮะแล้วก็ในการลงทุนของ REIT ต่างประเทศอีกสัก 50% yield ที่อยู่ในพอร์ตโฟลิโอนะวันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 6-7% นะครับยังไม่รวม Capital Gainก็คิดว่า REIT จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะได้ผลบวกจากไซเคิลของอัตราดอกเบี้ยลงเช่นกันนะครับเพราะ yield เนี่ยจะเป็นการที่ yield ของ REIT เนี่ยดูดีกว่า yield ของตราสารหนี้ในระยะถัดไปนะครับเรื่องที่2ก็คือ resilient economy strong earning growth นะครับก็คือคิดว่า
จากการที่เรา overweight equity แล้วนะครับเราก็ยังมีมุมมองดีใน tech อยู่นะครับแล้วก็มีมุมมองของ earnings growth ที่จะขยายตัว across the board ในทุก region ในทุก sector เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ได้กระจุกตัวเหมือนเมื่อก่อนนะฮะก็อยากจะแนะนำการลงทุนใน global equity นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นการลงทุนใน global equity ทั้งหมดเลยนะครับมีการกระจายตัวไม่ได้กระจุกตัวอยู่แต่อย่างไรแต่วันนี้ก็ยัง overweight ในฝั่งของ tech อยู่ก็ยังได้รับอานิสงส์ของ tech ด้วยในการลงทุนตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ก็คือ KG Select นะฮะในฝั่งของ growth from emerging market ถ้าคล้องกับคุณที่คุณลีออนบอกมาก็คือว่า target ของ trade tension วันนี้อาจจะไม่ใช่ทุกประเทศที่เป็นคู่แข่งขันคู่ต่อรอดต่อเถียงกันนะครับประเทศที่เราเลือกมาก็ดูแล้วไม่ได้อยู่ในท่ามกลางความขัดแย้งเลยเป็นคู่ขัดแย้งกับเขานะครับเคอินเดียนะครับแล้วก็เคเวียดนามเคสตาร์ก็เป็นหุ้นไทยนะครับในเรื่องของอินเดียก่อนอินเดียวันนี้เนี่ยทุกอย่างดีหมดนะครับpopulation ของเขาเนี่ยใน working age เนี่ยกำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องปีนี้เนี่ยและปีหน้านะครับเขาเป็น contribution ในฝั่งของ growth ของโลกเนี่ยนะครับเป็นอันดับ2ของโลกนะฮะ household debt ของเขาอยู่แค่ประมาณ 40% ฉะนั้นเนี่ยเขายังสามารถบริโภคได้อย่างต่อเนื่องการขยายตัวของจำนวนประชากรเนี่ยทำให้การบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับทำให้ GDP ยังเติบโตได้ 6-7% นะฮะก็เลยคิดว่าอินเดียเองเนี่ยเป็นประเทศที่ยังโตไปได้อีกไกลนะครับการมี political party หรือว่ารัฐบาลที่มีความแข็งแกร่งณวันนี้เนี่ยนะครับยังสามารถจะมีการรีฟอร์มประเทศให้เป็นประเทศจากกำลังพัฒนาแล้วก็ไปใกล้ขึ้นของคำว่าพัฒนาแล้วเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเคเวียดนามเช่นกันนะครับอาจจะคล้ายๆกันเป็นยังอีโคโนมีเช่นกันนะครับเศรษฐกิจค่อนข้างอ่อนเยาว์อยู่แล้วก็ยังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะครับวันนี้ valuation เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยอยู่ที่ประมาณ11 เท่านั้นนะครับVNI Index วันนี้อยู่ที่ประมาณ 1,280 จุดนะครับearnings growth ปีหน้าอยู่ที่ 17-18%ที่บอกก็คือถ้ามองว่า valuation ไม่ได้เยอะเทียบกับเมืองไทยนะครับของเรา15 เท่า14 เท่าของเขา11 เท่าแต่เขาสามารถโต earning ได้ 17% ในปีหน้า valuation เขาไม่ต้องขยายตัวก็ earning ก็17 เท่าก็มีโอกาสที่จะได้2 digit expected return นะครับ expected returnมาฝั่งของหุ้นไทยนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ยังพอโอเคไปได้อยู่นะครับหุ้นไทยวันนี้ยังสามารถที่จะมีearning ที่ยังขยายตัวต่อได้แล้วก็มีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ยังเป็นซัพพอร์ตอย่างดีเลยก็คือกองทุนวายุพัก 150,000 ล้านซึ่งยังน่าจะยังลงทุนได้ไม่หมดนะครับสั้นๆก็มีเรื่องของไทย ESG วงเงิน 300,000 บาทเชิญชวนทุกท่านซื้อกองทุน KAsset เพื่อประหยัดภาษีในช่วงปลายปีด้วยนะฮะแต่ว่าจากการ estimate เงินลงทุนก้อนนี้ปีที่แล้วเนี่ยวงเงินมันคือ 100,000 ล้านไทย ESG มันมีเงินเข้ามาในตลาดประมาณ 8-9 พันล้านบาทวันนี้วงเงินเพิ่มขึ้น3 เท่าในช่วงปลายปีนี้นะครับทุกท่านสามารถหักภาษีได้จากแสนเป็น 300,000อิมพลายมาก็คือมันน่าจะมีเม็ดเงินลงทุนเข้ามาในตลาดอีกประมาณ 20,000 ล้านบาทนะครับ 20,000 ล้านบาทก็เป็นตัวซัพพอร์ตของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ดีนะครับในระยะ6 เดือนข้างหน้าเรายังมีมุมมองเชิงบวกกับตัวตลาดหุ้นไทยอยู่นะครับครับเพราะฉะนั้นนี่คือกองทุนนะครับที่จะล้อไปกับธีมนะครับที่เราให้ไอเดียในการลงทุนในวันนี้นะครับยังไงแคปเจอร์หน้าจอได้นะครับหรือตัวสไลด์ก็สามารถสแกน QR Code ได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของ Q&A นะครับก็จะมีคำถามสุดท้ายนะฝากไปยังทางฝั่งของคุณลีออนด้วยครับ so before we will take the questions from the floor so what would be the key takeaways that you would like to leave to the audience I think we can probably sum it up in 3 takeaways. The first one is we do think, and I think you've heard this from most of the speakers, the environment for 2025 is still, in our view, is relatively positive. It is constructive for good public market, private market returns. So we think 2025 is still the opportunity to make money. So that's the first takeaway. I think the second takeaway is, yes, there are trade tensions, geopolitics, politics, elections. But actually, if you look back in time, whenever risks happen, they provide an opportunity. If you think of COVID, which was the most unexpected and shocking risk, that was the best time to invest. That was a great base. So risks are an opportunity, and it's not a reason to get out of the markets. And finally, and this comes back to the core satellite approach,
what's really important, and probably the biggest factor that we would share, is that, sorry, we lost that chart, but is that you make the most money by staying in the markets. If you invest in 1 year, over a year, you can get a very wide range of possible returns. Even for a diversified portfolio, the positive could be 25, the negative could be minus 15. But if you invest over 5 years or over 10 years, that range of outcome narrows. Your average return is still going to be very strong, 6, 7, 8%. But the negative starts to shrink. And in fact, the negative becomes positive, as in maybe 2% or 3%. And the upside is maybe 12, 13, 14%. So from that perspective, staying in the market, keeping portfolio and adding to the portfolio is the true path to wealth. ครับขอบคุณครับสำหรับ Key Takeaway ในวันนี้นะครับที่คุณลีออนอยากจะฝากนะครับถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก่อนที่เข้าสู่ช่วง Q&A อย่างแรกนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าโอกาสในการลงทุนสำหรับปี 2025 ยังคงเป็นบวกอยู่นะครับยังคงติ๊กถูกอยู่นะครับมีโอกาสในการลงทุนนะครับส่วนที่ 2ถึงแม้ว่าเราจะมีความไม่แน่นอนหลายส่วนนะไม่ว่าจะเป็นปัญหาความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ปัญหาการเมืองนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนั่นคือโอกาสเช่นเดียวกันเพราะจะเป็นผลกระทบเพียงแค่ระยะสั้นถึงแม้ว่าผลโพลเมื่อสักครู่นี้จะเห็นว่านั่นขึ้นมาเป็นเบอร์ 1เลยใช่ไหมเรื่องสงครามการค้าต่างๆนะครับส่วนที่3นะครับก็จะอยู่บนชาร์ตเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือโอกาสในการลงทุนอยากให้เป็นแนวความคิดที่เป็น Stay Invest คือลงทุนแบบระยะยาวนะเพราะว่าในภาพชาร์ตนี้จะเห็นเลยนะครับว่าถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นความเหวี่ยงความผันผวนมันจะเยอะมากโอกาสได้กำไรถามว่าเยอะไหมมันก็มีนะบางปีมันก็เยอะนะครับบางปีมันก็อาจจะติดลบเยอะเช่นเดียวกันแต่ยิ่งเราลงทุนยาวๆสักแค่ไหนและจัดพอร์ตดีๆนะครับความเบี่ยงมันจะยิ่งน้อยลงและเผลอๆไอ้ที่เราติดลบอยู่เนี่ยครับมันอาจจะพลิกกลับมาเป็นบวกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไอเดียในการลงทุนนะครับ so the Q&A session would be just one question from the floor so คำถามมีคำถามเดียวนะครับเพราะว่าเวลาเราล่วงเลยมาประมาณนึงนะครับคำถามก็คือว่าทองคำจะนิวไฮไปเรื่อยๆหรือไม่นะมองแนวโน้มราคาอย่างไร Okay so the gold just hit all time high almost every single day so what do you think about that and how would you recommend for the gold So I tried to bring the topic of investing in gold with my wife and she says gold is stupid diamonds that's what you really want to own forget about gold I think from an investment point of view gold has a number of challenges First and foremost, if you buy equities, either mutual fund or direct, or you buy fixed income, you have a yield, you have an income. If the price doesn't change, at least you have a return. If you buy gold, you have no return. Secondly, gold is a very speculative asset. It goes up a lot, as we're seeing, but it also comes down a lot. It's a lot of volatility. And in the long term, when you adjust for inflation, its real return historically is much less than equities or bonds. And so whilst gold can seem appealing, and it seems like a hedge for many things, high inflation, negative inflation, geopolitics, in the longer run, it doesn't actually deliver. And productive assets like equities really do provide the return. So for us, in our portfolios, we do sometimes use gold tactically. There is a time for it. Usually we think there's an inflation shock, which we don't think is the case now. But we never invest a lot in gold because it's just too hard to predict. So we think gold maybe is your satellite, but I wouldn't be chasing it now, given how much it's run. ครับคำถามสั้นๆง่ายๆนะครับว่าทองคำตอนนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับจะเอายังไงต่อนะครับผมบอกถ้าไปถามคุณภรรยาเนี่ยก็บอกว่าโอ้จะบ้าเหรอแต่ว่าในมุมของการลงทุนเองเนี่ยนะครับเราอาจจะต้องมองส่วนหนึ่งเพราะว่าทองคำเองเขาไม่ได้ให้ตัวยิวนะเขาไม่ได้ให้เงินปันผลนะครับเขาไม่ได้มี cash flow นะแต่ถามว่ามันจะมีโอกาสในการลงทุนไหมมันก็ยังพอมีนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่เช่นเจอ inflation risk นะครับหรือว่าตัวที่เป็นความเสี่ยงแบบช็อคเลยซึ่งสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่แต่ถามว่าควรจะต้องมีติดพอร์ตบ้างไหมติดปลายโนบ้างไหมมันก็คงจะต้องมีนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังพอที่จะให้ผลตอบแทนถึงแม้ว่าในภาพระยะยาวอาจจะสู้ฝั่งของตัวที่เป็นหุ้นนะครับหรือว่าฝั่งของตราสารหนี้อาจจะสู้ไม่ได้แต่มันยังคงต้องมีติดพอร์ตเอาไว้บ้างนะครับเพราะจะได้ผลตอบแทนอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้แต่แน่นอนครับทองคำมันก็จะมีความเหวี่ยงนะช่วงที่เขาให้ผลตอบแทนเยอะก็เยอะนะครับช่วงไหนที่ถูกทิ้งนะฮะก็โอ้โหเละเทะอยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นควรจะมีแค่สัดส่วนเพียงแค่ส่วนหนึ่งก็พอนะครับส่วนนะครับคำถามอื่นๆนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราคงจะไม่มีเวลาไป go through แล้วนะครับเราใช้เวลาประมาณหนึ่งแล้วนะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันแต่ว่าคำถามอื่นๆสามารถที่จะไปฟังติดตามได้โซเชียลมีเดียของ KAsset นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook
TikTok แล้วก็ Line นะครับก็สามารถไปตามต่อกันได้นะครับ so anything else that you would like to say to the audience let's start with คุณวัชนา first ครับจริงๆวันนี้น่าจะมีท่านผู้ฟังจากหลายสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นcorporate ไม่ว่าจะเป็นตัวแทน RM ที่ติดต่อกับลูกค้าก็ตามวันนี้ชื่อนานมันคือknow the market เป็นหลักนะครับวันนี้สามารถติดตามฝากติดตามในเรื่องของ publication สื่อพิมพ์ของเราวันนี้ที่เราทำร่วมกับ JP Morgan นะครับknow the market จะออกมาทุกไตรมาสเป็นคัมภีร์การลงทุนของพวกเรามี asset allocation ให้ดูนะครับมีวิวการลงทุนให้ดูสามารถที่จะไปต่อยอดแล้วก็นำไปใช้คุยกับลูกค้าได้คุยกับลูกน้องได้คุยกับเจ้านายได้ว่าการเงินของเราจะต้องหมุนไปยังไงกันต่อนะครับแล้วก็ติดตามทางช่องทางออนไลน์หรือว่าคุยกับ RM ของเราได้ตลอดนะครับครับแล้วก็เป็นประจำทุกเดือนเดี๋ยวทางผมกับ KAsset นะครับก็จะทำตัวคลิปออกมานะครับสรุปแบบสั้นๆนะครับโอเคนะฮะso คุณ Leon anything else that you would like to say to the audience No, I think Wajana summed it up well. Right. We're here to talk about investments, not speculation. Having material like know the markets is critical to really make sound investment judgments. โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนไหนที่มีคำถามอะไรนะครับก็เดี๋ยวตอนจบเสวนาในวันนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะสอบถามทั้งสองท่านได้นะครับยังคงอยู่กับเราในช่วงตอนท้ายนี้นะครับพี่วินก็ยังอยู่นะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับผมแล้วก็ทั้งสองท่านรวมถึงทีมผู้จัดงานลาทุกท่านไปก่อนนะครับยังลืมนะครับผมลืมแจ้งนิดนึงนะครับประเมินนะครับผลการจัดงานนะครับฟีดแบ็กหน่อยนะครับผ่านช่องทางของ QR code เดี๋ยวทางทีมงานจะขึ้นอยู่บนหน้าจอให้นะอีกทีหนึ่งหรืออยู่บนโต๊ะของแขกผู้มีเกียรติก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมอีก1ประเด็นนะครับก็คือสแกนบัตรจอดรถนะครับด้านหน้าห้องณจุดลงทะเบียนได้เลยนะครับและในนามของ KAsset แล้วก็ JP Morgan Asset Management ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมงานเสวนาตลอดทั้งช่วงบ่ายของวันนี้นะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ